Felis felis atardi bon siman para keto awe ta djaluna nos a habri un siman nobo aki den luna di mart again ta falta kuater dia mas ku awe pa djabièrnè nos kuminsá konta mañan pa djabièrnè kuater dia mas pa nos bai apertura di e stadion na Rincon. Para ke shonan tur un felis atardi pa bosnan tur. E portugues tambe ta aki dena. I un saludo pa Erika tambe. Ami ta Renny Winklaar. Nos ta bai duna bo informashonnan di deporte, di tur lokual ka sosode den fin di siman. Sigur ta tin beisbòl di World Pack. Wolfpack, tabata tin futbol di nos muchanan, tabata tin nos amigo Jerry y Nicolas nan a participa den un evento di auto aya na Merca. Ta tanto informacion nos tin pa bo, tambe esunnan internacional tambe nos tin pa comparti cu bosnan. Y esun cu ta hala hopi atencion den e siman aki ta ora cu nos seleccion tin cu bay haci su debut. Of bay un partido amistoso den Stadion Antonio Trinidad aya na Rincon. Luz nobo nobo cu ta bria trece claridad den Rincon y tambe cu un yerba cu ta berde berde, un casolon berde berde artificial tambe aya den bario di Rincon cu a wordo como se bisa certifica pa hunga weganan internacional. Anto djabierne aki bo tin seleccion di Boneiru y tambe e ta enfrenta den un wega amistoso e ekipo di Willemstad, Inter Willemstad di Kòrsou. Nos a tuma nota tambe ku tabatin kanshon tambe, un kanshon nobo. Mi sa ku Feliciano a yendo di. Presentashon, pero mi no tene e Di kon e mucha na ei? Zembra no? Zembra pa di nos selekshon di Boneiru. Ah esei tambe tin. Si bo tin e? Si. Ah bo bus. Pero mi no ta kla kuné. Bo no ta kla kuné? Nan tin ku duna mi un chansita Ah wèl si bon e chèns di leche durante dje programa promé ku e programa nos ta purba shute pende nan mira skucha. Un nashon no? Na si un nashon un nashon si. Nechi trata. Nos hañ'ele tambe nos ta wak ku nos por komparti'ele ku nos oyentesnan, nos televidentesnan a traves di Bos di Boneiru 94.7. E wak un koló bria na riba pantaya. Feliciano, e koló no ta bisa bo nada. No, no, nan ta mira e emblema nan ta kere di Barcelona. Barcelona gana den fin siman i ki rato nos tin informashon. Bon produsi. E piesa mi no por us'é pasobra parse ku di otro un stashon e ta, esun ku nan a manda pa mi. Ah. Pues mi no por hasié. Ya, ok. Ah, bon. Ya, nos ta keda pendiente p'e parti ei. Nos tin un yamada ta drenta. Nos skucha yamada aki, Feli. Si, si. La nos wak ta ken e ta. Nos ta, nos tin yamada? Bon. Nos tin yamada, nos tin yamada. No, sigui papia numa ok nos ta ei. Bon, shona, nos ta ranka sali ku informashon ku nos tin ta di dos hoben ku a partisipá den un auto rally aya na Merka, California pa ta eksakto, i nan nan a wòrdu na Bakersfield, California, nan a partisipá den un kompetensia di outo, e tipo outonan di remote control chikitu nei, nan a partisipá i tabata ta un eksperensia hopi grandi pa e dos hóbennan aki ku a bai ayanan na Merka kuminsamentu di mart kaminda nan a partisipá den e evento ku pa nan ta e ta hopi ferfelu, hopi duru pa bo gana. Evento aki di basá riba e reglanan, tantu reglanan ku tin, anto bo tin ku nan ta tin ku nan tin traha duru por ta pa den futuro nan duna mihó presentashon. Nos ta papia di e ekipo di Vroom. Nos a komprendé ku nan a entregá tambe un bandera di Boneiru na Brian Suivan, Sulivan, esun ku a organisá e evento aya na Barkerfield, California, y cu den e categoria di un pa sinku Scale Off-Road World Championship, esey ta e caredanan cu nan a participa den dje. E idea ta, y nan a bisa e organisadornan, cu e idea ta pa ki ora cu tin un evento di e categoria aki, di e caredanan di autonan remote control, Pa nan hisa e bandera di Boneiru apesar ku Boneiru no ta presente. Esei nan a pidi e organisadornan aya na California. Esei riba nos pantaya, segun mi Feliciano por a buta e potret. Bo ta den e potretnan? Si, e potretnan di e dos kabayeronan ku a partisipá den e kareda aya na Merka. Ata nan aki, si, e ta nos ta mira riba nos pantaya aki i saludando e organisadornan di e evento tremendo. Nos hay un video tambe ku nan a buta, pero e video nos no por pasa e video pasobra e video ta e ta baha for di un di e retnan sosialnan ku ya bo mester tin permit pa bo pas'é. Anto Feliciano no ta bai riska pas'é pasobra e ke tin problema ku su radio tampoko pa e partinan. Den e kaso aki nos ta pidi tur hende ku ora bo ta den un evento deportivo, sigur pa e kaso aki, ora bo hasi un video preferibel hasi e video di bo mes, no bai ku e video di otro, si, ato drumi e pantaya di e e loke nos ta bisa di bo telefòn, bo ta pone bo telefòn drumi, anto bo ta hasi bo video, ato bo video bo ta manda pa nos, no ku e video di ningun otro hende via di ningun otro red sosial i mand'ele pasobra Pa motibunan di derecho di outor ku tur eseinan no mester ta kouteloso riba e parti ei, anto sigur ora ta trata di un media responsabel manera Bos di Boneiru, òf no Feliciano? Sigur sigur, asina ke men tene kuenta ku e partinan ei ora ku bo ta manda video òf potrèt tambe. Ora bo saka potrèt tambe sak'el e di banda, pone bo telefòn di banda, pone bo telefòn di banda drumí, asina aki. Pone asina aki. Bo ta wak riba pantaya asina, bo ta pone asina aki, hasi bo bo video, saka bo potret, e ta bira mas fácil òf e ta keda mas bunita tambe ora ku nos pone riuzele riba nos pantayanan. Ku nos tin tene kuenta ku e parti eshonan ta asina i nos esei nos kier a trese dilanti. Interesante ta tambe ku den fin di siman Nos tabata tin weganan di beisbòl di Wolfpack tambe ku a tuma lugá. Nos haña e resultadonan ku djasabra den kategoria U dies. Rincon Padres a enfrentá Stars. Akinan e Rincon Padres a gana Stars ku skor di 4-3. Aya banda nan e pitcher ganador tabata Jayden Mercera. I Jayden Mercera ta famia di Jayden Mercera ta famia Erika Mercera? No sa. Si, por ta. O ta yu Erika Mercera mes e ta. No sa, no sa. Den U dies. E ta parse mi Erika, mi ke Mandy, no? Ate, ate ta manda, no? Wai, wai, bisa, bisa, si ta di bo, bisa. Erika ta skuchando ei. Kon por laga ta un gran kos. Pitcher ganador, Jayden Mercera. Pitcher perdedor ta Jenly Zabala. Esaki ta weganan ka tu, e wega ka tuma lugá djasabra. Anto, Bosi Boneiru tabata presente i el a pasa e weganan ei tambe live, òf no, Feliciano? Sí, e weganan di beisbòl ei tambe la pasa live, no? Bos di Boneiru. Sharita ta ei. Sí, djasabra. Sí, kon por laga. Bo a mira e bus. Nan tin buta un kor riba e bus di esei VDB. Mester buta riba e bus. VDB. Òf ta, òf ta, ke ta, ke ta para p'e? No, e ta, e ta transmití bou di WeStream. Ah, ok. Bon, bon, bon. Asina. Radio Division tambe tin un un cos asina tambe por yama no? Sí, Esei ta riba RDB. RDB, aha. Feliciano aki Barraquedo ta doño di radio ta na Boneiru. Um, de riba djadomingo tabata tin un cantidad di wega tambe cu a lu a tuma luga. Anto bra laga nos mira e resultadonan cu nos a a haña. Aki nana tabata tin categoria U ocho den e Wolfpack. Bo tabata tin den kategoria B, Wolfpack B ta gana Wolfpack C ku skor di 8-5. Bo ta tin tambe ku Wolfpack A, Wolfpack A ta gana Dreamers ku skor di 12-2. Wolfpack C ta gana Wolfpack A ku skor di 12-5. Wolfpack B ta gana Dreamers ku skor di 15-4. Wow, para ke Wolfpack nan kin ta hasi wega. A, B, C tur ta suta nan ta suta. Oh, tremendo e muchanan ki ta, no? Den kategoria U dies bo tabata tin Wolfpack B ta gana di Dreamers ku skor di 10-6. Esei weganan ke a tuma lugá na Dudi Josefia Ballpark. Antes Amas. E. I den e wega di Wolfpack B kontra Dreamers kaminda Wolfpack B ta gana ku skor di 10-6. Pitcher ganador tabata Virgin Yamanica. Despues bo ta tin otro un partido ku a tuma lugá ta Wolfpack A ta gana Padres ku skor di 5-4 den e kategoria di U10. Pitcher ganador tabata Zairik de Jesus. Home run kategoria U8, Virgin Yamanica ku un un home run i den kategoria U10, Christian Trinidad Severino tambe tabata tin un horon. Tremendo ochonan. Bo tin ku bai wak e weganan di e Wolfpack nan aki. E muchanan aki ta move, ta hunga pelota no, tremendo. Anto Bos i Boneiru tambe sa kubri nan riba e dianan sigur. Djasaba sigur Bos i Boneiru a kubri un di e weganan ki òf henter evento e djasabra eso. Bo a mira nan te pa riba e ora mi ta move di riba vèlt di ATC pa bou hungando 50 plus kaminda 50 plus di Deportivo a gana e 50 plus di Champs ku skor di 3-1. Esaki ta di dos wega konsekutivo ku Deportivo ta gana Champs, kual nan ta konsiderá un di e timnan di 50 plus basta fuerte na Boneiru. Un di esunnan ku sigur tin hopi ratu tambe ta move, ba un par di aña kaba ta move, si no ta e promé 50 plus nan ku a kuminsá move na Boneiru. Tremendo partido e tambe ta ta ora ku e dos ekiponan ki a topa otro aya na vèlt di ATC djasabra tardi. 3-1 e wega sali pa Deportivo y keda pendiente pasobra ta bay tin algo grandi na caminda pa nos 50 plus nan. E ta den wey, e ta cushina. Ey Erika, nos tin cu combersa. Erika, tene ki nos tin cu combersa pa nos wak cu e wey ta, e cuminda den wey ta bon stoba pa nos 50 plus nan. Sigur sigur keda pendiente pa e sey tambe. Nos ta trahando duro riba dje pa e proximo dianan cu ta biniendo. Bos di Boneiru semper bai bon bon ku notisianan di deporte ku bo por konfia. Otro evento tambe ku tabata tin den fin di siman ku ta toka turno na nos muchanan ta keda kòrda no Erika Papiel e siman pasá ku e tim di Bos di Boneiru ku ta saka premio ku ta premia hungadornan di luna. Ta moviendo, anto den tur e tipo di eventonan aki nan tin hendenan ku ta wak, focus, wak e muchanan ku ta desaroyá, anto nan ta, awor aki no di kuestion ku ta un ta haña un premio pasobra por ta el a dal dos tres oron el hinka sinku kareda, pero den ekipo mes ta bai wak huntu ku esun ku a destaká i e ekipo tambe ta bai haña premio. Interesante. Pa e parti ei tambe Bosi Boneiru Erika ta hasiendo un tremendo trabou pa esei. E evento ku tabata tin di nos hobennan den fin di siman tambe tabata ku tabata tin diferente partido di futbòl di nos Unan ku a tuma lugá na e vèltnan, sigur na vèlt di ATC, nos a kere na e otro un parti, otro un vèltnan tambe tabata tin wega di e unan. Nos ta hañando informashon aki ku dia kuater di mart ku tabata djasabra, tabata tin weganan ku a tuma lugá na diferente di e vèltnan di futbòl. Kaminda awor aki tur tin yerba riba nan ei. Nan a manda e resultadonan pa nos. Nos tin den djasabra na vèlt di ATC den U11. Bo tin ATC a enfrentá Real Rincon na vèlt di ATC. Aki nan e tim di Real Rincon e Unan e U11nan ta gana ATC ku skor di 3-0. Otro wega ku a tuma lugá na vèlt di ATC tabata e U11nan di Red Stars ku ku a enfrentá Titans. Titans ta gana ku skor di 3-0. Di otro un banda tambe nos ta mira ku otro U-diesunnan ku tambe hunga na vèlt di ATC ta Young Boys a enfrentá e Unan di Vitesse. Akinan Young Boys ta skor ta gana ku skor di 6-1 di e Unan di Vitesse, U-diesunnan. Bo ta tin U-diesun B tambe di Young Boys. Young Boys B a enfrentá Titans B, kual akinan Titans ta gana ku skor di 1-0. Den e U-diesun B nan, esei tambe tabata djasabra, ATC B. A enfrentá ATCC. Akinan ATCC ta gana ku skor di 4-3. Na vèlt di Elion Flores, nos wak, bo tabata tin Festival U5, 4 vensus 4, ke men no, Festival U5 a enfrentá Festival U7. 4 kontra 4. Tur e esaki si nos no ta komprendé kiko nan ke splika nos ku esaki. Nos ta wak bo ta tin U5, Festival U5, 4 kontra 4, anto ku Festival U7, 4 kontra 4. Nos no ta mira e resultado di e wega aki. Esei mester a tuma lugá na vèlt di Elion Flores. Nos ta keda dependé. Òf nos keda spera ku nos lo hañ'é durante di e siman aki. Nos lo partié, kompartiéle ku nos oyentenan, televidentenan tur atraves di Bos di Boneiru 94.7. Na vèlt di Rudy Boezem tambe ta tin wega ku a tuma lugá djasabra. For di nuebor di mainta bo tabata tin e U-diesinkunan di Flamingo ku a enfrentá e U-diesinkunan di Titans. Aki nan ta Titans ta gana e U-diesinku di Flamingo ku skor di 2-1. Despues bo tabata tin Real Rincon ku a enfrentá Young Boys. Young Boys ta gana Real Rincon 3-0 den e U-diesinkunan. I nos sigui mira, nos wak na vèlt Antonio Trinidad aya na Rincon no tabata tin wega. E men no tabata tin wega na Rincon. Nos sigui wak, nos a komprendé ku djadumingu tambe ta tin wega, si. Djadumingu tabata tin wega, djadumingu tabata 5 di mart ku ta ayera, tabata tin wega ku tambe a tuma lugá aya na vèlt di ATC. Akinan bo tabata tin fo'i kuator djatardi, esaki ta weganan di damasnan, di e damasnan, ku e U-diesinkunan di Juventus, e damasnan di U-diesinku a enfrentá Titans i Titans ta gana pa default ku skor di 3-0 di e ekipo di Juventus. Pa motibu di default e Titans ta gana. Nos a komprendé ku e wega aki a wòrdu hungá, nan a meskla algun hungadó pa e muchanan no keda sin hunga, nan a hunga tòg, pero den e wega amistoso ei si ku esunnan ku a hunga bou dje nòmber di Juventus a gana Titans tambe. Nan a duna nos e skor, nos no ta kòrda e skor awor aki, pero kon tal e ekipo di Juventus a gana Titans den un wega amistoso ku a tuma lugá ayera. Saludo pa Ryan Marton. Real Rincon tambe, e damanan di Real Rincon, e U-diesinkunan di Real Rincon a enfrentá e U-diesinkunan di ATC den e parti di kategoria di dama. Aki nana ATC ta demostrá nan superioridat i ta gana Real Rincon ku skor di 5-1. Ayera den e futbòl di damas na vèlt Elion Flores no tabata tin wega, na vèlt Rudy Boezem sí tabata tin wega, laga nos mira. Aki nan ta U-21 di ATC a enfrentá Young Boys, esaki ta e mucha hòmbernan mes, kaminda Young Boys a gana ku skor di 3-1 di ATC U-21. I den e parti di e U-21nan di Real Rincon ku a enfrentá esunnan di Titans, akinan ta Real Rincon ta gana ku skor di 2-1 di Titans. Titans ta e ekiponan ku ta sali for di e organisashon di Uruguay. Na Rincon, vèlt Antonio Trinidad no ta tin wega. En konekshon ku vèlt tambe ta den su preparashon, nan ta kuid'el nèchi nèchi ki pasobra djabièrnè awor ta apertura di e stadion su yerba ku su lus ku tur eseinan kaminda ta bai tin nos selekshon di Boneiru ku ta full den training. Nos selekshon di Boneiru ta full den training en konekshon ku e kompromiso ku nan tin djabièrnè awor dia 10 di mart ku nan ta bai enfrentá Inter Willemstad den un wega amistoso en preparashon pa nan dos weganan ku nan tin dia 25 di mart i tambe 28 di mart ku nan ta bai hunga den Nation League kaminda trobeshonnan tur wak pa nos reservá e dianan ei pasobra dia 25 nan ta enfrentá ekipo di Sint Maarten segun mi nan ta enfrentá anto ku nan gana. Nan a pasa over pa e siguiente rondo of segun e formato nobo ya bo por bisa Boneiru ta den e siguiente rondo y of e siguiente liga cu ta liga B y despues di dia 25 e e ta den stadion na Rincon Feliciano. Feliciano ta den stadion na Rincon nos ta bay yama nos seleccion bon bini na Boneiru anto nan ta bay hunga den nan ta bay hunga E ultimo partido di nan grupo den Liga C, pasobra nos ta sigur ku ora ku nan yega Boneiru nan ta den, nan a gana e wega ei afó, nan ta den Liga B, anto nos ta bai saludá nan, nos ta bai apoyá nan, nos ta bai grita pa nan yena stadion yen yen te basha pafó ku mesora Concacaf ku FIFA ku gobièrnu ku sinta nobo ku FFB ta disidí di traha un stadion na Boneiru òf ta drecha esun di playa ki hasi el e internashonal. Para keto, stadion di playa aki no ta bai niun kaminda. I bisa Rose, papia ku mi, yuda mi. Amo, awor ki un partido mester sali bisa asina aki, Nos gana elekshon, stadion ta keda den Kralendijk. Kla! Sigur, sigur. Sali djis bisa. Ku nos gana ele, boso a vota pa nos, nos gana elekshon, nos bai goberná stadion di Playa ta keda den Kralendijk. Ante ta haña nòmber tambe, no sa di ken si. Stadion di Boneiru. Stadion di Boneiru, stadion Renny Winklaar. Ai ai ai, para ke. Tambe por. Si, kon bo laga para ke tomo. Amo ta propaganda hopi grandi mi ta haciendo awor aki no. Amo para ke tomo. Si, amo. Si, wak e color, wak e color riba pantaya ei, wak e color ei. Wak e color ei, amo para ke No wak e emblema nan, pero wak e color. Ai ai ai, wak e color. Nan ta corre un partido, nan ta corre un partido politico ei cu e color ei. E ultimo partido politico cu ta den e color ei. Bo ta haci propaganda. No, pero mi ta den campaña. Mi ta den campaña, mi ta. E cosa ei no ta bon, chacho. Ai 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 shownan. Nos ta ei, nos ta ei, nos ta ei. Nos ta ei. Ata con pa partido politico usa ei. E cu stadion ketu. Si. Con ta kita e container nan. No cu mentira si. No, no, no cu mentira. Bisa e stadion ta bay of e stadion ta keda. E containernan ta sub, ta bira mas hopi of e containernan ta bay, e boto cu ta core si e ta bira piscina y nan pa e boto nabega den dje of e boto ta bay for djey. Chacho! Como para keto. Bo ta gana eleccion sigur. Como para keto. Mesora. Pueblo ke pa stadion di playa keda caminda ke ta. Como por laga? Anto nos a compra de cu ahora bon ta bay tin e e Boneiru ta bay ta sede di e ya e e ta den tapari nan tin cu trae. No no. Boneiru ta bai ta sede di e e e Unda con e? Dígame e Olimpiada di Special Olympic di Reino di Reino ke men bo ta bai haña Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius, Aruba, Kòrsou, Boneiru ku Hulanda mes. Ta bin bin Boneiru, anto Boneiru ta e sede ku nos muchanan spesial ta bai hunga, ta bai Sí, kon por laga drecha stadion. Kon por laga esei ta koy nan i nan mester drecha stadion pa un evento asina tambe, anto mester ta kla prome ku un di novèmber. Prome di novèmber mester ta kla. Pasobra ta prome november evento ta tuma luga. Ke men hon bo para ke elekshon por bin awoki me? No bo bai vota awoki me? Kon por laga nos tin karchi kaba. Abo tin karchi? Ami ke mi mira mi karchi no. Ami tin karchi. Mi mira mi karchi me anto por ta mi ke mir'é tampoko. Tambe tin. Tambe tin bo sa nos un sa. Bo partido un ta ei tòg awel bo. Ate wai koloi wai koloi wai koloi. Keda ketu. Keda ketu. Si propaganda no mas. Ta kontra lei. Asina ei. Asina nos a duna bo informashonnan ku nos a tin di e parti lokal. Nos ta kere si tin mas informashon di e nos deportenan lokal shonnan manda nan pa nos. Mi ta duna boso mi number di WhatsApp pa si bo ke manda nan mi number di WhatsApp ta sinku 26 40 54. Esei ta mi number di WhatsApp. Bo por manda informashonnan di deporte ku bo tin pa mi. Ku ora bon, si bo ke saka un video, traha bo video bo mes, bo ta mand'el ku ora bon telefòn drumí, no? Asina aki, asina aki bo ta pone bo telefòn. Drumí. Bo ta pone drumí, hasi bo video kòrtiku, mester ta largu, un dies minüt, dies sekònde mester ta bon, no, Feliciano? Un video. No, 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 un minüt. Un minuut? Oh, wel, un minuut. Feliciano ta duna bosa un minuut. Bo ta traha bo video, bo ta mand'ele pa nos, nos ta bot'e riba pantaya ora nos ta papia di bo evento, di bo resultado. No propaganda. Nos no ta pasa propaganda. Propaganda nos ta pas'e si, pero bo tin ku bin ku e e labijan. Bo ta bin arjan. Bo ta bin ku bo arjan, anto nos ta pas'e pa bo mesora. Esei ta e e informashonnan ku nos tin pa bo pa si bo ke manda bo notisianan di deporte pa Bos di Boneiru bo por manda nan pa mi na mi number di telefòn sinku bintiseis kuarenta sinkuentikuater. Nos wak nos yama nos liña ta abrí pa hendenan ku ke yama kuminsá. Sende kandela pa e wega di di selekshon ku tin ku hunga djasa djabièrnè aki aya na Rincon nos stadion e stadion ta bunita mi a wak riba potrèt e Sharita bai keiru i a bandanan nos a mira nan ta tras nan tin bai harma stelashi pa kamaranan ku tur e kunei sigur sigur pa dia 28 ora ku Concacaf mes ta akinan pa pasa e wega pa rònt mundu mira antsini. Nos tambe, ya. Si nos logra bai transmití, nos ta kuminsá bisa fe wor ki ta audio, nos por usa e wega di Boneiru kontra Turks and Caicos ku tin ku tuma lugá na Boneiru dia 28. No, nos no ta kere asina? No. Ok, si. Paso e nan a splika nos bon. Ami personalmente mi ta haña ku ora ku tin sorto di kosnan asina ei, pero ta mi opinion, no? Un opinion ku Ta ta mi pensamento, mi ta haña ku ora ku tin eventonan asina ei, si nan si Concacaf of kua di nan, pero lo ta bon pa FFB e ora ei bisa nan señores, pero semper e emisora lokal tabata hasi asina aki, nan nan por hasié, anto laga nan ku e chèns di hasié si nan ke, Pero completamente apart di boso. Ya? Anto e ora ei lo mi ta haña cu lo ta mas placentero, pero pa de repente bo bisa esun cu semper tabata ei, no, e biaha bo no mag. No, pero m'a comprende, nos a haña un splicacion bia pasá den studio. Mi ta comprende, pero mi ta kere lo tabata bon pa tòg purba. Bon ku tòg yega na un diálogo, un yega tòg. Acuerdo ei, señores, pero tende, Sí. Maske ta pa e teritorio di e. Hendenan aki a a a tene futbòl na laira. Ta e hendenan aki. A hasi tur esfuerso. Sí, así, mi tambe ta di acuerdo cu bo. No cu mi ta bisa cu mester hacié, pero mi ta kere lo a keda bunita si a hasi un esfuerso asina. Y no, e ta berdad, e ta berdad, mi ta di acuerdo cu bo, Feli. Mi ta kere, ya, den e caso aki ta Concacaf su evento, anto ta nan ta men ko ku mi bin hür un lugá serka bo, anto bo no tin nada di bisa e ora ei, pasobra mi di sa bo mi ta paga bo loke bo ta. No, no ta pesei mi ta un pensamentu por a hasia, pero no ku mi ta kulpa niun hende ni bisa ku mester a hasia ni nada, pero por a purba no. Asina. E lo a keda bunita. Korekto, si, esei ta sigur. Bo a komprende? Si a purba. I interesante ta tambe nos pasa riba informashonnan di internashonal ku nos tin. Sigur sigur tambe ta un di e aktividatnan deportivo ku ta hala atenshon den Karibe òf na mundu kompleto den e dianan aki ta e World Baseball Classic. Ato nan a nos a komprondé ku Guerrero Junior no ta bai partisipá mas den World Baseball Classic. Ta e hungador yu di Vladimir Guerrero ku ta e primera base di Toronto Blue Jays ta konfirmá aki ku e no ta bai partisipá mas den World Baseball Classic pa motibu di leshon ku el a sufri i ta preferibel pa e no partisipá den Baseball World Classic. Un otro informacion cu nos tin tambe ta di e parti di di boxeo di UFC of di peso pisa di UFC, esaki ta boxeo no, un parti di judo cu yen con nan ta haci den e e e cu bringa tira moketa cu scop cu tur eseynan, deporte cu nos no ta gusta masha pero ya ta deporte ta cu su reglanan. Aki nan ta Jones ta gana titulo di peso pisa di UFC. Den nos wak kiko e informashon ku ta bisa nos. Den e mixed den e mixed martial arts, ke manera nos a bisa mix ta skòp, man, ta tur kos tin den dje. Ta bati otro kuné. Anto aki na na Jon Jones i despues tur sobrá hende pa mas ku un dékada. Den e mixed di martial arts tabatin Jon Jones i despues tur sobrá hende pa mas ku un dékada despues di a subi di divishon i tres aña for di deporte. Absolutamente nada no a kambia. Jones a derotá Ciryl Gane ku un choke di gelotina, gulitina, na di dos minüt i kuater sekònde di e promé rònt den e pelea prinsipal di UFC 285 na T-Mobile Arena. Jones awor ta e kampion di peso pisá di UFC despues ku e tabata dominá e divishon di peso pisá mediano pa añanan largu. Esei ta den UFC, parti di mixed marcial. Den parti di Formula Uno tambe nos tin informacion di Van Verstappen, Max Verstappen. Un Verstappen alivia ta gana su prome careda inaugural di den dies intento. Nos wak kiko esaki ta bisa nos. Max Verstappen a mustra alivio ayera despues di a logra victoria den careda inaugural y guia nan. Guiando Sergio Perez pa un final di un y di dos lugar pa Red Bull durante Bahrain Grand Prix. E victoria tambe tabata e prome un na Bahrain International Circuit na Sakhir pa e hulandes den su di dies intento y 36 di su careranan. Sellando su status como un favorito fuerte pa sigura su di tres corona Konsekutivo di piloto konsekutivo e aña aki. For di 2013 Red Bull no a gana na Bahrein ora ku Sebastian Vettel a triunfá i tabata na kaminda pa su di kuater título di piloto. Mi ta hopi kontentu ku finalmente nos a gana akinan. Bahrein, Nos tin un tremendo pakete di pusta, definitivamente nos por batayá ku e outo aki i un danki grandi na e ekipo pa un outo di kareda velos, asina e hulandes di 25 aña a bisa Mark Verstappen. Tras di e dominante outonan di Red Bull e dos biaha kampion Fernando Alonso a probechá sufisiente di retiro di Charles Leclerc di Ferrari den su Aston Martin. I logra subi podio pa promé bes for di 2014 na Hungarian Grand Prix na momento ku e tabata Hungarian Grand Prix na momento ku e tabata kore pa Ferrari. Éksito di Verstappen a bòlta e suerte di Red Bull di 2022 ora ku ámbos outo di nan a retirá i Ferrari a finalisá na promé i di dos lugá. E siguiente kareda ta dia 19 di mart awor na Saudi Arabia ke men Mark Verstappen i tambe Sergio Perez ta kaba na promé lugá i di dos lugá ku nan outonan di Red Bull den e kareda di Bahrain Grand Prix. Esei ta un dje informashonnan ku nos tin pa bo. Nos wak esunnan na na. Na Kòrsou den exterior, Junino Bacuna ta anotá un tremendo tiru liber. Junino Bacuna ta un hunga huntu ku e otro yu di Kòrsou ku ta Tarit Chon. Nan ta move aya na Inglatera. Junino tabata den un tremendo tiru liber ayera pa anotá un gol pa e su ekipo. Nos wak ku ta gol viktorioso ku esaki ta ta. E ekipo di Birmingham City djasabra a bishita ekipo di Wigan Athletic den e wega balido pa Championship di dos divishon na Inglatera, esaki ku dos futbolista yu di Kòrsou di nan filanan. Tantu Juninho Bacuna i tambe Tahith Chong tabata titular pa Birmingham City. Wega kuminsá pa Birmingham City ora ku na di kuater minüt nan ta pika dilanti. Esaki danki na un joya di tiru liber di e miembro di selekshon di Kòrsou Juninho Bacuna. Tremendo. I Kòrsou preparando tambe pa enfrentá Argentina komo e kampion último kampion mundial. Sigur na Qatar ta benga kontra Kòrsou, selekshon di Kòrsou. Den e luna aki aya na Cordoba aya na Argentina, algu tremendo tambe. Otro informashon interesante ta Kadisha Martina ku periodo di prueba ku Feyenoord. Kadisha Martina ta e hoben ku ta hunga den futbòl di dama na Kòrsou tambe a haña oportunidat pa e por bai try out ku e ekipo di damas di Feyenoord aya na Hulanda. Kadisha Mertina tur klase di éksito den su karera komo futbolista ku e oportunidat ku el a haña pa try out ku e ekipo di Feyenoord. Otro informashon den futbòl tambe ku nos tin di nos hendenan islanan ruman ta Eloy Rom ku bon aktuashon pa Columbus Crew aya den MLS den futbòl Major League Futbòl Soccer Futbòl aya na Merka. Otro informashon ku nos ta kompartí ku bosnan ku nos tin ta. Ta Den basketball na Merka bo tin un hungador Morant suspende pa dos por lo menos dos partido pa Grilis. Esei ta e e hungador Morant ku a un par di aktuashon un poko no muchu bon ei ku a kost'é dos partido di di suspenshon. E guard Memphis e guard di Memphis Grilis. Ja Morant a keda suspendé i lo ta for di ekipo pa por lo ménos dos partido, asina e ekipo a anunsiá. Anunsiá. E notisia a bin despues ku Morant a post un video riba su Instagram ku ta parse ku e tin un arma di kandela. Ai ai ai. Raketo. A por tal a disidí di leu mai basketbòl pa e bai den e deporte di tiru no. A mester kompondé parti nei tambe. Esei ta den basketball informashon ku nos tin pa kompartí ku bosnan. Den parti di atletik nos tin ku akinan medaya di brons a bai pa Bonifacia i Angela. Esei ta e dos koredornan yu di Kòrsou tambe ku ta kore pa pa Reino Hulandes, Hulanda. Atletanan Uriendo di e pais Kòrsou, respektivamente Ye Marvin Bonifacia i Remsley Angela a logra medaya di bròns i esaki durante di e kompetensia europeo di atletismo indoor ku a mira akshon durante di e último dianan na Istanbul, Turkia i a konkluí ayera. Tremendo pa e yu Kòrsounan tambe hasiendo tremendo trabou aya na Europa. In bek riba futbol, sigur di Europa, interesante ta ku Kylian Mbappe ta kiba rekòrt di Edison Cavani. Esaki ta e ta bira e hungador ku a skor mas tantu gol pa loke ta trata riba Cavani na. Pa nos wak ku ta pa Paris Saint-Germain òf ku ta pa den e liga mes. E atakante estelar Kylian Mbappe a kibra rekòrt di goleadó di tur tempu di e ekipo di Paris Saint-Germain, ya, esaki ta di Paris Saint-Germain, pa asina surpasá e delantero veterano Edison Cavani ku su 201 gol kontra di e ekipo di FC Nantes djasabra último. Nan a gana. FC Nantes ku skor di kuater e wega sali. Nos no ta erá e wega sali kuater pa un algu nei si òf ta kuater pa nada, kuater pa dos e wega sali kuater pa dos. I den e wega aki Kylian Mbappe a kibra rèkòrt di Cavani ku a nota doshen gol pa Paris Saint-Germain den su tempu. E hungador di Uruguay, Edison Cavani, el a score doshen gol. E ta tin e record ey den Paris Saint-Germain, pero el a haciele den 301 wega, mientras Mbappe ta haciele den apenas 247 wega. Mbappe a yega na 201 gol pa Paris Saint-Germain. Y tabata tin un momento di. A premia e hungador aki Kylian Mbappe ku un trofeo ku a logra e 201 gol riba su nomber y asina. kibra e rèkòrt tambe di e ekipo ku ta pará riba nòmber di Edison Cavani. Otro partido interesante ku a tuma lugá esaki ta na Inglatera tabata Liverpool tambe ku a golia un goliada históriko kontra Manchester United. Nan a golia nan ku skor di nos mira e wega a sali kuenta di shete pa nada. E goli a e wega a sali kaminda Liverpool ta golia Manchester United i e hungador hulandes ku su nomber tabata ku ta hopi den notisia ku a sali for di Ajax bai e ekipo di Liverpool ayer a skor dos gol riba su nomber esaki ta Cody Gakpo ku a skor dos gol pa Liverpool den e shete golnan ku nan a skor pa Manchester United. Aya banda nan bo tin tambe e ora bai laga nos aki tambe. Nos ta pasa notisia ora bai laga nos. Nos tin Barca, Jurek Marchena ta gana di a gana den fin di siman y mientras Real Madrid ta empata cu Real Betis ke men di Barcelona tambe ta keda bon posiciona riba e tabla di posicion den La Liga. Esei ta informacionnan cu nos a compila pa bosnan. Nos tin mas informacion pa bosnan pero ya cu tempo a bay nos ta bay cera e programa aki y mañan nos ta sigui cu mas informacion di deporte cu nos tin pa bo den un siman ca habri caminda nos ta prepara pa wak nos seleccion, apertura di nos stadion, wega di nos seleccion di Boneiru. Corda wak cu bo paña bo t-shirt di nos seleccion tambe. Ku bo tin e pa bo dale, pa bo bisiele, pa bo bai wak e selekshon a kontra Inter Willemstad djabièrnè awor. Henter e siman ke nos ta bai propagandá e parti aki tambe pa asina nos futbòl krese un poko mas aki na Boneiru. Nos a terminá awor aki. Sigur nos ta terminá. Sa for di 31 di januari ultimo di aña 2023, nan special ta sigui y Fabrica Valentina tin lo siguiente, bloki di kuater, Masif i tambe hollow block. Nan tin blokki di seis masif tambe hollow block masif, blokki ocho masif, blokki hollow block, tur nan tin. Nan tin diferente prijs. Bo mester sa tuma kontakto ku nan na number di telefòn 717 8910 òf riba WhatsApp bo ta haña nan na 701 58 02. Yama nan i nan bestel bo blòkinan kuater, blòki seis, blòki ocho, masif, hòle blòk, tur. Nan tin transporte pa nan tambe. Ato bo tin preis di sin transporte, bo mes ta bai ku bo blòkinan pa un preis un tiki mas barata. I ku transporte tambe tin un preis, nan ta hiba e blòkinan pa bo pa un preis tambe barata barata. Nan tin kabel plat tambe, mesun kos. Tur e blokinan ku mi ta trese dilanti aki Ta ku transporte òf sin transporte, anto tin preisnan spesial tambe den esakinan, broches di sinkuenta centimeters, kolom blòk di number un, kolom blòk number dos, tur einan tin. Nan tin saku di santu tambe, saku di splits, tur ei bo ta haña nan na Fabrica Valentina. Nan tur tin nan preis di transporte i tambe preis sin transporte, nan ta. Aya nan bo ta tuma kontakto ku nan. Nan tin kantidat di blòki tambe nan tin bo por bestèl serka nan. Ora bo ta papia di kuenta di shen pida bai ariba ku mester di transporte bo ta haña nan na gewoon e preis di sin transporte pa e blòkinan. I tambe nan ta buta e blòkinan riba e segundo piso pa bo tambe. Nan ta hisa nan sin bai pone nan ora bo tin na segundo piso nei, Feliciano bo traha segundo piso, nan ta hisa nan e blòki nei sin kibra nan, nèchi nèchi buta nan pa bo i riba nan, pa asina bo por hasi bo trabou. Tin un preis tambe p'esei. Bo preis tur ta barata, bo ta djis papia ku nan. Nan ta nan ta skucha bo i nan ta kumpli ku bo tambe. Esei ta na Blòkje Fabrik Balentina. Tambe nan tin bo blòki te Rincon tambe. Pa hendenan ku ta deseá ku ta konstruí aya na Rincon tin bo blòki te Rincon tambe. Nan tin preisnan spesial pa esaki tambe. Nan tin tur klase di sirblòk anto na stòknan grandi ku no por kaba. Balustrada, nan tin e balustrada, palnan, kabesia pa pilarnan, tur eseinan bo ta haña serka Fabrika di Blòki Balentina. Tur sorto di adorno pa dorno di bo kas òf bo kurá, mesa pa hardin, baki di mata, fontein, baki di beton, pilar pa kas, baki mata i baki mata pa muraya, etc. Mi por sigui papia djawe te mañan, bo ta haña blòki aki, blòki aya, ariba, abou, balustrada, tur e kon ei na Blokkenfabriek Balentina bo ta haña nan. Kòrda si un atvertensia si, ora bo ta bai kumpra blòkinan Na Fábrika Valentina. Sa kiko bo ta kumpra. Bai wak promé kiko tin, kiko bo mester, midi kuantu, konta kuantu bo mester pa bai kumpra, pasobra ora ku bo kumpra no ta duna sèn bèk ni kambia artíkulo entregá. Ke men di ya bo sa, bai wak promé, Analisá bon ki bo ke i kaba yama Blokkenfabriek Balentina na number di telefòn 717 89 dies i òf riba WhatsApp 701 58 02. Bestèl tur tipo di blòki ku balustrada, palnan, kabesia, tur e konan ku bo mester ei na fábrika di Balentina. I nan lema ta e tres Bnan, Bon, Bunita i Bèrdat. Fábrika Valentina. Esei ta Tambe nos tin Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV. Serka Gami bo mester ta. Ayanan nan tin tayernan pa autonan di luho, pa pick-up, pa truck y heavy equipment. Cumpra bo tayer y chup serka Bonaire Tires and Service. Dal Gami un call. Yam'el en e number di telefon 520 4306, 520 43 06. Nan ta situá na Kaya Corona. Aki nan e tayernan bo ta buta nan bo e boto bo ta kore skuera aki skuera aya. E te tayernan no ta gasta. Nos tin tambe Max Sumter Stratenmakers. Amo para ke no mester hende pa drecha nos kayanan. Max Sumter ta ei pa pone baksteen rònt Boneiru tur kaminda. Bo ta hende na Kaya Charles Bacon Boom. Bo por yam'é na su number di telefòn 700 7248. Yama Max Sumter. E ta keda na Kaya Charles Bacon Boom number sinku. E ta pega, e no ta pega kantidat, pero e ta pega ku kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Abo a purb'é, Feliciano? Bo a purb'é? Max ta dushi, mas dushi ku suku? Yam'é na 700 7248 di djaluna pa djadumingu e mucha homi ki ta trapa reketo amo. Tin sosiegu no. Esei ta Max Sumter. Tambe nos tin Omira Snack. Omira, kaminda bo ta haña nan ta warda bo for di mainta ku nan pan ku salada, ham, pastechi, johnny cake, kroket. I tambe merdia nan tin kumindanan krioyo i juice lamunchi, kesiyo, glas kibrá. E e, amo pasa i saboreá platonan delisioso Na Omira Snack, nan bo por yama nan na shete ochenta, binti ocho ochenta, pero awe si nos ta bisa bo ku Omira Snack ta será, nan ta abrí mañan pa kuminda di me, pa nan ta abrí normal mañan pa bo hasi bo bestèl nan ku nos ku Omira tin pa ofresé bo. Yama Omar, Omira i Lou Ellen i bestèl bo kumindanan mañan. Awe nan ta será. Nos ta kla? Ok, nos ta kontinuá awor. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubida ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin e Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubida cu Napa Auto Parts tin tire tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidreulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Siguridad di bo cas, siguridad di bo servicio. Bon por lag'é den man di ken cu ta. Mi ta recomenda bo Special Security Service. Special Security Service y no lubida cu nan tin un controlekamer tambe cu nan ta inspecciona tur e camaranan cu tin diferente parti di Boneiru instala. T'esey ta Special Security Service. Cu Benito Dirks na cabes, nada por bay robes. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantoornan di Pavo Real. Tantu Rincon y Playa. Dies kantoor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak Ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu tin zeta pa motor, tanki gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di Blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika Blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di Bay. Valentina, Bay di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, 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 nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Nostrea, Ofisina di number Nostrea, Ingrid i Ruth. Bo mesa, Ofisina di number Nostrea mas ku klaru. Nostrea ora bo yega Boneiru bo no por keda sin dal òf purba bo suerte na ofisina di number Nostrea. Bo mesa, nan tin dies kantor di number rònt Boneiru. Nan tin nan hofkantor situá na Playa. Tur esakinan Nostrea, ruman. Bo kier gana number? Kumpra bo numbernan na Nostrea. Nan ta warda bo! Mas ku klaro! Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde gip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas, Surinaamse eten, for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market, Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana cu ta sirbi bo hopi bunita pa bo por cumpra bo fruta y berduranan fresco fresco. Patia, mango, melon, nan a ricibi tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes, einan bo ta haya Mike cu su garoshi, para trempan den oranan di atardi. Cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mr. Sweeper, Mr. Sweeper di nos amigo Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo kliko ta hole malu. E ta hole un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Konta yu, oló malu di bestia putrí karni. Laga Mr. Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mr. Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta pe, e ta peñamentu di tereno tambe. Mr. Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mr. Sweeper ta dale nechi nechi pa ambe pa bo. Mr. Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mr. Sweeper, bo a tende? Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meyer. Bo ta haya nan na 770 8809. Kaya Tambú 10, Seabirds 5A. Bo mester di kasnan pa huur. Bo mester tambe di kantor pa wòrdu limpiá. Dagopvang, kas, apartament, pasa libremente na Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf, serka Orlando Meyer. No lubidá di yama nan na 770 8809. Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigo Egon Manuel. Bo ke kana mainta pa baha peso, bo por pasa libremente serka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kantu di awa. Serka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarijn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di 5 òf serka Egon Manuel aya na kantu di a playa. Egon! Silvam Cargo and Services. Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silveri na 701 3322. Gerald Silveri t'ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silveri ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silveri su Bobcat i su pick-upnan t'ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and More, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan. E ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòsna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Boneiru ta vota. Abo tambe tòg? Dia diesinku di mart tin elekshon. Vota pa bo bienestar, bo prosperidat, bo futuro, bo Boneiru. Sòru pa bo tin bo karchi di vota i un prueba di identidat bálido huntu ku bo ora bo ta bai vota. Tin en total 12 lokalidat pa vota, pues semper tin unu pegá ku bo. Bo ke mas informashon tokante elekshon aki? Wak e ora ei riba boneirutavota punto com òf riba nos página di Facebook Boneiru Ta Vota. Bai vota dia 15 di mart. Riba djarason 15 di mart tin elekshon di Konseho Insular. Bo tin mester di bo karchi di vota personal i un karnèt di identifikashon pa por vota. Bo no a risibí karchi di vota dia promé di mart? Of bo a perde esaki? Te ku djamars 14 di mart 12 or di merdia bo por pidi un karchi di vota reemplasante na Registro Sivil. Wak riba rijksdienstcn.com slash elekshon di Konseho Insular. Abo kier pa nos isla sigui floresé? Bai vota! Tur hoben tin talento, abo tambe. Bo ta entre 13 i 27 aña? Bo ke deskubrí i eksplorá e mihó vershon di bo mes? Maatschappelijke Diensttijd Bonaire tin un proyekto grátis pa bo. Inskribí awor riba www.mdt-bonaire.com. Abo komo organisashon tambe ta interesá pa duna bo aporte? Tuma kontakto ku nos via 796 29 99. Sigui nos riba Facebook i Instagram MDT Bonaire. Web ta informá di trabounan na e ret di distribushon di awa, interupshon di suministro di awa, awa bruin i òf preshon abou, djarason ocho di mart, di nuebe or di mainta te sinku or djatardi, na Kaya Calixta, Kaya Ana, Kaya Brida, Kaya Somontuno, Kaya Mazurka, Kaya Kuadria, Kaya Pretu, Kaya Blanku, parti di Ambuana i besindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin e dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe tur kaminda. No tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta merdia, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikito. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna seis di mart, e di dos siman di luna tres di binti binti tres. Di nos parti un feliz siman, tur cos bon y corda semper nos slogan ta si bo ta desea algo bay p'e, pero corda montaña e regalo, bo se traha duro p'e, no descurasha, sigui riba bo meta y si ta tin ta dura largo tin ta dura cortico pero lo bo logr'e basta bo ta determina pa haci'e. E di dos slogan ku nos tin relashoná ku elekshon dia diesinku di mart ta i nos ta keda mantené, Abo ku tin derecho di vota, bai vota. No laga no hende bruha bo pa bo pèrdè bo derecho pa mañan bo tin ku yora malai. Pero abo ku ke pa nos vota pa bo, no gaña. Papia bèrdat, anto laga nos disidí komo votadó ku nos ta duna bo e sosten sí òf nò. Awe den nos programa nos tin un delegashon chikitu di Partido Demokrat, dos hoben, tur dos deportista, un di nan ku un ami a un status spesial ku nos ta bai kombersá aki ku no tabata konosí na Boneiru, nos ta bai kombersá ku nan. Mi dilanti, sintá. Bon tardi nochi bon tardi Feliciano, mi nomber ta Alce Anthony, number dieskuater riba lista di Demokrat. Ban di dje. Bon tardi nochi, bon tardi Feliciano, radio oyentenan tur bon tardi. Mi nomber ta Edson Frans, kandidato numero bintitres riba e lista di Demokrat. Mi ke kuminsá ku Edson. Dikon? Mi a bisa ora e kaba den introdukshon, mi konosé Edson fe chikí, fe chikí, oke. Seis aña. Fe seis aña, fe e tabata den fe eerste klas. Pero ta esei ta e e issue. Bo ta polis. E bishi riba lista di politico? No, esei ta un bon pregunta. Mi tin actualmente, december awor mi ta bai haci, in december mi ta bai haci binticinco aña. Prome di december awor? Prome di december den aña aki mi ta bai haci binticinco aña. Bia! Den cuerpo policial Caribense. Prome nos a cuminsa e tempo Antillas, awor aki nos ta Caribe Hulandes. Caribe Hulandes. Ma tabata un carera toch mi sa basta largu. Y mi ta un persona ya ma tur hende sa cu mi ta mi raisnan ta ta di democrat. Pero esey no nifica cu pasobra famianan ta afkomstig democrat enton esey ta nifica cu cu Automaticamente. Automaticamente mi ta democrat pasobra mi ami ta un persona mi gusta innovacion nobo cosnan nobo pero si cosnan cu ta cana stret. Ta pesey ma den mi den mi trabou. Tur esnan ku konosé mi, mi koleganan. Bo ke bisa mi, mi ta korta, bo ke bisa mi ku den bo bintisinko aña bo ta tur ora bo a vota demokrat? No, no, no. Mi ta ke bisa pero la salta mi, no ta tur bia mi a vota demokrat. Bo no mester bisa kua bo No, no, mi no mester vota kua, pero no ta tur bia mi a hasi esei. I manera mi a bisa ku. Tur e personanan konosé mi kon mi ta komo persona. Mi ta un persona manera ora bo drenta kuerpo polisial bo ta pa sirbi i protehá. Oke. Sirbi pa protehá i esei ta mi meta ku mi a drenta kuerpo polisial kuné pasobra semper mi a bisa oke mi ke ta un lider, mi ke ta un ehèmpel, un voorbeeldig pa nos hóbennan, pa nos komunidat en general. I mas esei, mas mi trabou dignamente. Mi ta kere niun hende por tin un keho di mi afó. Por ta tene me ku mi ta tin, por ta por a koregí nan, por ta na un manera un tiki ròf, pero aktualmente por ta nan topa mi, nan ta bisa mi, Edson, bo sa kiko? Nos a faya. Anto danki pa bo a coregi mi pero awor ki mi a comprende esey. Anto esey mi bisa nunca no haci mal uso di bo di bo poder. Anto esey despues cu tempo e lo mustra bo of e lo yuda bo. Pasobra bo no sa nunca unda bo futuro ta. Dus pa bin bek e parti di polis prome bia un polis a subi riba lista na Boneiru. E ta algo nobo, anto mi ta mi ta contento cu mi ta prome cu ta tuma e iniciativa, tuma e curashi. pa subi lista komo polis dikon por ta tin hopi kolega di mi mi ta mira nan yòn pasobra awor nos tin un kuerpo polisial hopi yòn anto tin hopi potenshal ku ku por bira lidernan den komunidat mañan ku Dios ke por ta den diferente otro sektor por ta den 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 politika tambe. Pero tin, tin. Anto lo mi curasha nan pa haci esaki pasobra nan tin e e e mesun un un vision por ta cu mi tin. Por ta un tiki mas uitgebreid. Sí. Sa nunca. No sa nunca. Dus si mi ta mi por conseha nan bijvoorbeeld mi bisa nan si si nan ta me papia cu algun nan ta bisa ok nan mester e kennis tambe di e e parti di e leynan e Correcto. etcetera. Bo mester prepara bo mes si bon. Manera mi mes m'a m'a prepará mi mes, m'a wòrdu aserká diferente bia pa subi lista di Demokrat. Otro partido. Otro partido tambe a aserká mi, pero mi ta kere forma mi mes komo persona primeramente bon pa mi por, pasobra ora mi ta wende, ora mi gusta, ora mi hasi algu mi ke hasié bon. Bo ta lider di futbòl tambe, no? Sí, mi ta lider di futbòl. Bo a siña e mucha hòmbernan wega igual. Pa nan kere ku ta hinka gol den nèt ta difísil bira hinka gol den nan. No, por ta e parti Hinka autogol. Por ta e parti di futbòl, ya, mi por ta ta yuda ménos bon den dje, pero e parti di formashon sí. No, loke mi ke menta si nan no sa regla, Enton si bo bisa nan tene hinka gol ta nifiká hinka den nèt, si bo bisa nan nan tin ku krusa mes de lei nan ta bira hinka den nan mes gol, si nan no sa e regla. So nan hasi nan trabou si, nan hinka e bala den nèt. Nan hinka e bala den nèt. No, bo tin rason. Dus bo bo a usa ora e tempu pa forma bo mes, haña mas konosementu riba e área polítiko di gobernashon, Di gobernashon. pa bo sa ki bo ta bai enfrentá. Si, tambe konosé mi pueblo mas mihó, pasobra ora. Ya, m'a traha den diferente den diferente departamento na polis, m'a siña hopi. Pero e parti ku a ku a touch mi tòg un tiki mas, anto esei ta un un den metanan ku m'a subi lista, ta e parti kaminda m'a bai traha den komo wijkagent. Polis di bario. Polis di bario, nan ta yama e bario regisseur, mi sa ku ta e nòmber nèchi. Pero simpel polis di bario. Polis di bario, pa tur hende komprendé. Anto e parti a touch mi hopi, pasobra ora bo ta traha den otro departamentonan por ta bo traha matando strafrechtelijk. Si, bo ta buska hende ku a faya ku lei, pikié, arest'é. Arest'é, that's it. Ya, bo a komprendé. Pero ora bo bai den bario, anto ami, obvia mi sa papia ku mi mama, ah, Boneiru tin tin pobresa. Te na nochi tambe papia, ah, Boneiru tin pobresa. Pero ora mi a drenta den bario, mi a kuminsá traha komo komo polis di bario, esei ta tres aña pasá. Nto m'a bisa, No, nochi tin rason. E hendenan ku ta touch e parti tin rason. Kosnan ku m'a mira, m'a bisa, Bo, mi no a verwacht ku Boneiru ku ta chileu ei. Ki ora nos a exagerá, pero nochi kosnan ku m'a mira mi ta bisa, no. Tristu. Tristu. Anto hopi bia mi ta tende hendenan ta papia esaki, esaya, esaya, pero ora bo ta den kos, ora bo mira e kos, ora bo touch kuné, Anto e ora bo ta sinti e e e e e profundidat kon leu nos ta òf kon leu nos a para bira loke nos no tabata ta. Anto p'esei mi ta un hende mi ta bisa mi ta mi tin un primo tambe asina ku ta ku ta bia Noliana e ta e ta gusta yega regla kos hasi kos bon. E mi hende mi tambe ta un persona asina ku mi mira ku mi por yuda mi por kontribuí pa e kos bira mihó. Anto. No ta wak koló. Mi no ta wak koló, mi no ta wak rasa, mi no nada. Mi ta wak ban pa nos drecha lokual ku nos por mihó. Anto e parti di den parti sosial e parti ta acht algu nos tin ku bai traha riba dje duru pero mi ta kere yende ta papia riba dje si pero ora bo ta den field di nan anto ora bo ta Mi mira. ta bin bek riba e sena tambe. Era un pida ku mi keda puntra bo ku mi no haña e kontesta. Reglamento di polis no ta prohibi bo ta riba lista of si ta prohibi bo? No, e no ta prohibi, pero m'a puntra pasobra den pasado un par di aña pasa m'a wòrdu aserká anto m'a puntra e no ta, pero si tin sierto departamentonan ku Ku bo mes ku bo mes komo persona bo ta sinti ku e no ta bai. Anto e ora pa evitá sierto Konflikto. Konflikto, konflikto. Anto bo ta bisa, no, mihó bo abstené bo mes, pasobra bo trabou tòg bo bisa ta ta na promé lugá. Bo ta sirbi pueblo sí, mesun kos, pero bo ta sirbié di un otro un otro forma. I bo bo tin e abilidat, konosiendo bo, bo tin e abilidat ku e echo, bai mi dun'é pa hende komprendé. Nochi ta pober, Alci ta pober, Feliciano ta pober. Den e tresnan ei, un ta demokrat, e dos otronan no ta demokrat. Bo ta mira nan bandera, nan motivá. Bo tin abilidat di distinguí tende mi n ta paso al sido demokrat mi ta yud'é promé ku nochi ku ku ta UPB òf un otro partido. Esei tambe bo ta bo bo por hende por tira na bo kara bisa si bo ta rende pa yuda demokratnan so. Sí, pero esei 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 ta algu ku bo ta siña tambe. Ta bisa mi ta bisa bo tin ku forma bo mes pa bo bira mas profeshonal riba bo riba den den bo trabou. Anto outomátikamente bo ta mira e hende. Bo ta mira pasobra ora mi ta bai yuda un hende por ta Si hende a hasi mi algu den pasado, ora mi yega, òf la zundra mi por ta un siman pasá. Tur sort di forma, pero ora mi yega einan, mi tin ku yud'é. Pasobra esei ta mi deber. Korekto. Anto den politika tambe ta mir'é mesun kos, nos komo, laga bisa, si mi ta den gobièrnu o whatever, nos deber ta yuda e pueblo, nada mas. E ku bo ta bai ku un blenduk bisti. Blenduk bo ta bai kuné bisti, nada mas. Alsi. No achi. Abo ta un dje, bo ta un dje nan ku durante aña of henter aña, kuater aña largu, nos a tende bo bos na varios okashon aki, pero tambe den komunikadonan. Korekto. I prome biaha bo ta subi lista? No. Kuater aña pasá tambe mi tabata. Bo ta mesun lista demokrat? Si, mesun lista demokrat. Anto. Mesun lista dje kuater? No, mi tabata djesun. Ta como bo bai atras? No. Wak, bo sa kiko ta pasa den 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 Partido Demokrat? Normalmente nos nos no tin mag di pidi bijvoorbeeld tene ki Clark mi ke bai dos mi ke No, no, tres. bo ta laga Bo pasobra wak, ami ta pensa manera si ami ta por a yega bisa Clark dos of tres ya kaba ku mi tin interes. No como digo. Anto ami no ta Unda bai ku bo ta bo ta unda ku sirbi. mi ta mi ke hasi trabou. Korekto, hopi Anto bonito. bra manera bo sa anochi Mi tin mi tin mi fe, mi tin hopi fe, mi tin mi hopi gana, anto ta p'esei den e durante e kuater aña ei mi a saka mi komunikado pa pueblo por sa kiko a pasando. Tin hopi kos a pasando, anto mi ke konsentrá nochi ariba nos Boneiru promé, mi ke men den nos kas. Pasobra tin ora mi no a wei mi tende bo slogan, mi a drenta, ya kaba bo a bisa mi di bo slogan, mi no a binki dena pa gaña. Mi no ke gaña. Mi ke pa e pueblo sa e bèrdat òf e pueblo sa lokal ku nos ke hasi. Pasobra hopi kos ku mi a skibi pero por ta aya banda tin hende ta puntra bo lo tin un solushon pa e kosnan ei. Ta bèrdat, mi tin solushon pa nan, pero mi partido ta den koalishon. Den oposishon. Den oposishon. Anto ora bo tin bo no ta haña hopi pa hasi pero bo pueblo bo mester sigui Trese e mensahe na pueblo pa pueblo sa. Manera bo sa anochi, na prome lugar ku mi ku mi por bisa bo, mi tin un kompromiso grandi grandi pa mi hendenan di Selibon. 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 Esei mi ta kontento, mi ta mi ta kere ku tur e trahadónan ei por skucha na e momento aki mi tin un kompromiso hopi hopi grandi pa e trahadónan di Selibon. Pasobra mi sa ku e hendenan di Selibon ta lanta mainta, esei na prome lugar ku mi ta trese. Ta hasi nan trabou pa e pueblo, pero nan no ta balora e trahadónan ei. Tin hopi kos a pasa den. Ami ta hende ku mi lider a sinta papia ku e trahadónan ei. Manera bo mes sa, 400,000 a drenta den, pero bo no a mira nada, nada no a kambia. No tin trùk nobo ni nada nobo. No ta balorá. Anto einan mi ta bisa ku mi tin kompromisonan grandi pa pueblo I pa Selibon. Pa Selibon en partikular? En partikular. Oke. Antobra esei tambe tabata ta un komunikado ku mi de durante aña mi a trese dilanti hopi fuerte. Si. Pasobra mi a trese fuerte mi a haña reakshon. Esei ta bon. Pasobra bo tin ku papia. Pasobra aki na Boneiru nochi hopi hende no gusta bo papia. Bo mester keda ketu. Anto pa bo keda ketu. Pa nan ta bon, pero ami no tin e miedu. Ami a sali pa vanguardia di e pueblo boneriano. Un ta pasobra ku mi tin un kompania, antobra mi tin ku keda ketu. Pasobra hopi hende bin na mi kas bisa mi nan problema i tambe tin hopi hende ta bin na mi kas bisa mi, Alsi, bo no tin miedu pa bo papia òf saka e Bo ta pèrdè komunikadonan aki? kontrakt. Sí, bo ta pèrdè trabou. No. Mi no tin miedu. No tin mester tampoco. Mi no mester. Anto bra. Bo a experiencia pasobra bo a papia na Cortao? Bo sa tin cierto, sigur sigur no. Awor ke mi ta bin e parti aki pa bo ku parti di infra, di parti infrastructura, bo mes sa, mi tin mi compania, mi truck, mi algo. Mi a saca un comunicado hopi fuerte, Seru Largu. Mi a bay saca potret, e caminda Seru Largu ku nan asfalta a skeur. Mi a saka potret i mi a bisa ku no ta imposibel ku un kompania ta asfaltá un kaminda, e kaminda a skeur. Einanan, Alci Anthony no a, nan a skrap Alci kompletamente ku su truck. Koló a kibra. Pero esei, esei mi no a wòri, pasobra mi a sigui, pasobra mi no a keda ketu. Antobra, lokual ku mi ke bisa tambe na pueblo ta ku. Nos mester tin hende, mi no ke usa e palabra grandi, bala, nos mester tin hende ku. Ku bòls. Bòls. Abakati. Si, mester tin hende den bòls, laat mi kue e parti di DRO ku nos ta yama dròp. Pasobra ami ta mira ku parti di infrastruktura mi ta mir'é great. Mi ta mira e great na na programa di nochi mes mi ta scucha con Bully ta yama Caya en Bira tal y tal tal y tal pero nos por haci mas mion nos por core asfalta awe bisa meneer mi a tende na radionan tanto meter di asfalt pero bo tin hacié bon wak caya grandi ha un desaster bo ta core haci cos pero ta un desaster ha nos tin den stashi. Hendenan ta sklama nochi kaminda di tera, kaminda ku tin un park. Años hendenan ta bibi nan, no haña un asfalt. Pero si bo bai norte Saliña, patras di lidernan di partido na mando, Bo ta mira. Con cita. A wordo asa, ba basha un breu, ba basha un cos blanco riba dje. Great! Mi ke pa tur bario pon esey. Pero no hacié pa uno, anto bo no ta hacié pa otro. Abo ke mira en general. Bo a comprende? Anto bin bek riba e e parti cu mi ta bisa drop cu cos cu ta bols ta cu si mi duna Nochi of Feliciano un trabou pa haci, Mester tin hende ei den nan pa por kontrolá. Anto mi ta bisa nochi, si bo no a hasi e trabou aki bon, òf Feliciano, si bo no a hasi e trabou aki bon, mi no ta paga e trabou ku bo a hasi te na momento ku e koki wòrdu. Bo ta sinti awor aki dus ku ta shumel? Sí, mi ta sinti ku ta shumel. Sí, duna trabou pa duna numa. Duna trabou pa druna. Anto. Ami no tin miedu di papia nochi, ami ta bisa ku mester tin kambio den e parti ei. Kompletamente mester tin kambio den e parti ei. Edson, bo a bisa hopi, hopi baña, hopi interesante ku den bo trabou bo ta topa e bèrdat di Boneiru. Un ta e mucha muhé nan ta bisa ku anochi bo ta top'é den un bar sinta nechi di make up, anto bo lanta mei ta den kama bai dje loka tur e koi ta kita kai, e mucha muhé masha mahos ta di papia. Dus e kosmetika. Bo a bisa korektamente tambe hopi hende ke tapa ku nos no tin pobresa na Boneiru. Boneriano no ta pober, tin hende ta bisa awa si, pero bo ta drenta den mondi, bo ta kohe un yuana, bo ta kome, bo ta tira un patrushi kome, bo ta bai kanti awa, bo ta piska, bo ta kome. Dus e hendenan ku ta bisa ku tin pobresa na Boneiru ta eksagerá. Boneriano no ta pober. Pero abo a mir'é. Ki bo a mira? Nochi, bo por bisa e ta un pobresa moderno, bo a bisa, asomente papia ku flat manera ku ta. Soportá tin un hende, por ta tin un famia. Tin un famia e tin persona tin por ehempel nan ta pone sinku yu sinku yu e ta biba den un kas un mama ku sinku yu hopi kas ku nos a mak mei òf ku mama mak mei den mi den mi trabou òf despues tambe pasobra despues bo ta krea un band ku e personanan aki anto bo ta bai seka nan na kas bo ta pasa na kas anto bo ta mira sierto kosnan ta bisa bo ta un famia. Mayoria ta mama soltero. Mayoria, mayoria, mayoria. Anto nan tin ku traha, nan tin ku sali dilanti pa nan yunan. Por ta no tin un manera pa opvang. E e por ta e sèn ta yega nèt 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 pa paga gastu. Anto por ta ta sobra shen piku, shen piku dòler, shen piku dòler ku. Pa sente luna. Pa sente luna. Ami ta hasi un pregunta, anto kon bo ta kome? Ya, nos ta dal basta kabla, pasa aki dor ku no konosé famia aki, tanta, pero e no mester asina. No, natural ku no, natural ku no. No, nos tin hende. E ta, e ta, loke bo ta bisa, investigashon sa ke. A bisa tin nan ta biba huntu, anto nan ta fia seke famia, o nan ta tuma kuminda seke famia, kome malu. Kome malu. So ta yena ta yena barika. Un ta kome salu, ta yena barika. E ta bèrdat. E ta bèrdat, e ta bèrdat. Hopi hende ke tap'é. Pero, pero nan. Nan sa, paso e e e tur e kosnan ki ta yega na e instanshanan konserní. Nan sa, e instanshanan tambe ta hasi di nan banda tambe, sigur, nan ta traha. Pero e kosnan aki no mester yega dje dje leu ei, pasobra bo ta konstatá un problema, por ta e ta dura largu. Òf por ta e instanshanan tambe ta yega un kaminda ku nan no por sigui mas, pasobra nan man tambe ta mará. Ta dependé di por ta di di gobièrnu, whatever, di supsidio. Pero atrobe mi ta bisa dikon por ta. Den un kas tin e yu ei ta haña yu. Ta bin mas hende den kas. Sí. Dus por ta den un kas di dos di dos kamber bo ta haña por ehèmpel ocho hende ta biba anochi. E ta bèrdat. E ta bèrdat. Kiko kiko ta pasa. Sí. Hende grandinan ta biba den sierto situashonnan horibel. Anto mi ta kere dikon mester tin si e hende grandi por ta e no ta kòm en aanmerking pasobra di yen kos tin bo ta no kòm en aanmerking pa por ta kas di kuido ku ta Maria Daal nan no pone tin por ta e persona ki no ta kòm en aanmerking tampoko por ta pa FKPD mester tin si algu Pa vangen op. Pa vangen op. Ja. Ke men mester bin ku algu tussen ei, ku un persona asina ei, por ta ku e si e ta kòm in Amerika pa bai den tal lugá asina. Dus bo ta mira nan ta biba lugánan horibel. Un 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 geval ku mi a bai, mi a yega bai un biaha kaba e señor ta biba den un geval vervelend. Despues ta permití tur sort di ayudo. Mi a bai mi a mira e situashon. Despues temporada di awaseru. Mesma bo lo bai atrobe mesmo situacion. Pio, pasobra awa ta pasa di tur caminda. Con pa nos situacion aki? Mi ke mi ke puntra un pregunta basta profundo. E tin relacion e hecho cu tin un grupo grandi pober dor mi eigenlijk mi ta enfoca riba hubentud cu esey ta crea tambe pa e hende sobrevivi cu ta facil pa e cay den e caminda robes. Mi ta duna un ehèmpel, e mucha ta mira ku su mama no ta kòm rònt. Mucha muhé, ta ku'e mucha muhé promé. Ke por kai den prostitushon trempan, pasobra e mester e sèn. Anto e ta bai disidí prostituí pa e trese e sèn kas. E ta un geval. E otro geval ta ke por en bes di bende pastechi, e ta wak un hende ku ta bisa e tene, ta un tiki droga aki, si bo bende bo ta haña un kofe dje. Den un palabra mi ke bisa, e tin relashon ku nos kriminalidat? E por yega dje leu e nochi. E por yega dje leu, pero mi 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 eksperensia ku mi tin, hopi bia e no ta bai ku e e e e hoben ei, dor ku e por ta e mama no tin atenshon òf e e e parti finansiero ta un problema na kas, kisa no ta yega, pero si bo ta mira ku e mucha ta. Bai den un kaminda robes. Mi no ta bisa ku na e momento ta bai hòrta. E ta pasa, e ta pasa. Òf bo por kai fásil den un kaminda di tentashon, di droga òf Ami ta alkohòl. mira ku di propiedat mi ta sabí, mi ta us'é pa pa ami bira riku. Mi sa tende? Mi mi ta yuda bo basta bo bende. Korektamente. E ta pasa. Dus e ta algu ku ta pasa tur kaminda rònt mundu. I nan ta bo trabou di polis tambe ku bo ta mira. Si. Anto ya, di mes zo en zo bo tin bo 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 ta traha bo nètwèrk. Si, korekto. Si, si. Bo tin bo nètwèrk. En general bo un polis di bario Sí. cu mester tin bo netwerk, bo Sí. conoce tur hende, bo Correcto, conoce sí. tur tur rianchi, tur cos. Dus anto asina bo ta bo ta bo ta bo ta mira cu e e ta pasa, pero si mi ta kere cu einanan na Boneiru, no macho mi ta mi ta mira parti deportivo tambe nos mi ta Ja, mi ta bini, esey ta bon, ta bon, tambe. pasobra esey mi ta bini biniendo riba dje. Bo ta bo ta bo ta experiencia cu nos hobennan Falta hopi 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 parti di formacion, disciplina, no tin e mas. Ya, bo por papia, bo ta presidente of bo ta ainda presidente Mi tabata ta, mi tabata ta, si, pero e parti ta algo masha esencial, anto mi ta kere e tin cu cuinsa na cas, na cas. Pero si mi ta mira, anochi mi ta bisa esaki eerlijk, locual cu bo gobierno ta, esey e pueblo. ta E ta reflehá. E ta reflehá na e pueblo bèk. Asina e ta. Awe mi a bisa den un hende, despues dies, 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 mas tantu, nos a nos a bira un pueblo ku tur hende ta hasi kiko ta, kon ku ta, ki ora ku ta. Anto mi a duna ehèmpel, por ehèmpel, ku nos toleransia di antes ku un boneriano tabata tolerante, e ta zundra. Fácil, e tin pasenshi. Tur e kos ei nos ta kuminsá pèrdè. Pasobra hende ta parker ora nan ke, nan ta pone blòki ora nan ke. No hende, un, ai mi den un palabra, no tin supervishon i mantenshon di nos regla i disiplina, ku entre otro nan ta kulpa polisnan tambe p'e. Ya. Polis no ta mantené òrdu. Òrdu, òrdu. Pero e, e, tur e kosnan ei anochi nan ta kuminsá na kas. Mi ta eens ku bo. Pasobra si bo, si bo, si bo. forma bo yu, bo dun'é e e e e e norma en waardenan, norma i balornan, bo bia ta skak na holandes, pero e norma i e balornan na kas, anto outomátikamente ora bo haña bo den un situashon di ki vervelend, bo tin bo fundeshi traha. Edson, huzé di bo mes personal. Bo na chikitu bo ta perde bo tata. Sí. Ta bo mama, ta bo tata i bo mama. Korekto. I bo bo no bo no a perde. No, pasobra p'esei mi a bisa, bo formashon for di chikitu ta algu hopi importante. Anto bo mes tin ku sigui sigui kon abo ta desaroyá bo mes. Por ta tin hopi norma ku balor ku mi mama siña mi pero mi no ta usa nan. Pero esunnan ku ami ta haña hopi esensial ku ta e disiplina, rèspèt pa hende grandi. Ta algu esensial ku a yuda mi ku awe mi ta e persona ku mi ta. Anto mi ta gewoon pas'é over. Anto esei tambe tur lokual ku bo siña den bida, tur lokual ku bo siña den bo trabou, tur lokual ku, por ehèmpel, si mi bira mañan Dios ke mi ta drenta gobièrnu, tur lokual ku mi a siña mi tin ku pas'é over pa mi pueblo. E parti, vooral e parti di disiplina, e parti di rèspèt, nos tin ku wak kon nos ta bai. Bin ku un proyekto, un plan pa nos kuinsa forma nos hóbennan bèk. Pone nan riba e kaminda stabil. Awor, awor ki bo ta presidente di VESP, bo a bisa mi, lòs for di politika, bo tabata den Juventus, bai pa mi pregunta aki. Deporte ta un parti esensial, a mi a mi, di desaroyo di kualke mucha, rekreativo òf kompetitivo. E maneho di deporte na Boneiru, kon lo bo ke deskribié? Bon, wak, ami ta mira esaki aki, wak. Òf laga mi bisa asina, ta kon bo ta haña ku tin defisiensia i si tin, unda e defisiensia ta, kiko abo lo bisa si mi ta ei lo mi kuminsá traha riba dje? Wak, ami ta haña anochi mirando, mirando wor aki, bo ta mira. Drechamentu di parkenan. Manera la nos bisa asina aki nochi mes sa esun banda mi kas hopi aña tabata teacher night nochi mes no kabal di nada. Di ripiente awor aki pal di lus a subi nos a sere ku kura muraya ku kos ke men pa blend hende ke men ta tin años ku e kos ei no tabata asina pero hendenan no ta bobo wak ami ta mira esaki aki nos por hasi tur fasilidat. Pero den e facilidad mester tin mantencion tambe. Ok. Nos a haci hoki hopi facilidad, facilidad di futbol, pero mester bin na otro deportenan tambe. Berdad mi riba esun di ticho dai, mi a un bon ehempel pa duna. Mi ta cana cu bo pa blendo. Pero e tey. Si. Abo abo drenta mañan. Como a mi como diputado di deporte. E tey, bo bo bisa, bo bo bisa paso na blende mi ta bashé bo, mi ta bashé bo. No, mi ta bashé bo. No, mi ta, mi ta bai hasi tur máximo. Bo di ku hasi un otro kos, otro kos e manteshon. E manteshon. Si. E ta, nochi mesa, años. Si. Tera. Si. E mester bin na un manera na un yerba. Ok. Manera e kontratista ku tabata traha na e momento einanan, mi mes a para serka dje, mi a splika nan anochi. Simpel. Awor aki rond di dje tin e e waya. Sí. Mi di ku nan, si dòbel sintí ku un hende pensa, nos lo lant'é na blòki òf bash'é na beton, pasobra ta algu asina a sosodé na vèlt di Elion Flores tambe. Nos tin salpek, salpeter. Sí, sí, e ta come, e ta come. E cos ey, De un rato y ora. De un rato y ora ta dispidi menti cen. Ok. Anto, sorti con asini nos mester avisa e pueblo of e e estancia bisa nan tene ki. Shen, shen, shen. Un pregunta clasico eynan cu mi ke hacié pa bo pa yuda bo tambe. Con bo ta bay mantene? Con bo ta traha un structura pa mantencion? Pasobra gobierno no tiene pa mantene. Sí. Ami semper me pensa, wak, ami semper me pensa ku E ta konta pa otro, bo tambe por kai den. Ami semper, no, ami semper me pensa, mi tin e pensamentu ki semper ta kanda kuné ku tin hopi hende mester di trabou. Ok. Simpelmente na kada vèlt bo traha un kasita ku su baño, ku su wc, bo ta duna un hende un trabou, Un beheerder. un beheerder pa beheerde e tur e vèltnan ei. Bo ta komete. Komete, komete Ku pagonan di luna e teinanan konstant. Por ta no unu, bo ta buta dos, pasobra E por bira malu. Si, e por bira malu, otro. Asina ami ta mir'é. Oké, anto e ta raportá tambe ka Tambe, te kiko ora e di promé sker di e muraya. Korekto. Nochi mes ta kòrda kon stadion tabata ta bo ta tin un mener, mi ta mete su nòmber ku ta Lutson. Si. An, tur ora wega e bala kaba la bin mainta kita Si, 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 si. Ruimòp. Anto ta kosnan asina mester tin. Ya. Anto e ora bo tin e mantenshon pasobra grei ta ku bo buya. Stadion berde berde, nos tin diferente, pero ku bo no tin mantenshon ta mes. Nan e bai den bo bario, se ta bo bario. Awor aki number tres. Bai nan, Rincon no tin bo. Rincon, ay yo berdad. Sorry, bo bo bario, bo bario di di nacimento. Okay. Stadion di Rincon ta number tres den Caribe awor aki aproba pa Concacaf, si mi a comprende. Pa loke ta trata su calidad etcetera. Ban sali for e punto si. Ken ta doño di di veld di Estadio Rincon? Ken ta e esun responsabel, pa mi usa alsi su su pensamentu, pa mantene a mi tende mi ntende ta FFB? Segun mi doño di stadion ta Ta Fundeco. Amo ken ta Fundeco? Gobierno no Fundeco ta e e e laat pone sleutelhouder of esun ku ta mantene e stadion. Esei mi tin ku m'a komprondé. Pero ku ta asina, asina e ta, sigur sigur mi no sa, pero gobièrnu esun ku ta paga koriente, pasobra e lusnan ta wòrdu usa gratis. Sí, pero mi ke si abo mañana Dios ke ke yama un hende responsabel, bo bo mester buska un hende, mi ta tende aki e pida yerba a kibra, e baño no ta flush. Ta ken ta beheer stadion? Na Rincon aki tin un persona, mi ta kere Jairo Oliano. Aha, e ta beheer, e ta beheerder actualmente, tin un beheerder, tin un beheerder. Ok, ke men esei ta ta basa riba bo loke bo mes a bisa. Dus abo ta mira un di e motibu, un di e formanan pa mantene, mi ta usa bosan slogan, Boneiru hustu i duradero, foral e de laatste duradero. Korekto, hustu i duradero. No traha e stadion anto e ta duradero. E ta duradero, si, korekto. Dami dos minuut. E significa Eric, bo abo ta propone un beheerder. Un beheerder, sigur, sigur. Ok. Di acuerdo? Pero e beheerder mester ta riba papel si no? Si, si, contract. Di contract, e tin su, e tin su, su trabou diariamente, e ta zorg pa e lugar, e ta responsabel tambe pa e lugar. Ok. Pero mi ta, di laatste pregunta mi ta hasi pa habi na bo. Dor bo ta polis di bario, bo ta mir'é mas tur dia. Abo ta nansé na Boneiru? Amo mi tin 46 bibá na Boneiru. Mi ta bis'é hopi duru. Den e 46 aña mi no a mira barionan di Boneiru, no ta papia di barionan tradishonal, ni Kiboko, Tera Korá, Noord Saliña, Rincon, no a bai dilanti. Nan a keda deskuidá, shushi. Kon Kon bosan ta pensa pa fortifiká? Pasobra al fin i al kabo Boneiru su forsa ta mesun fuerte kon fuerte un bario ta. Sí, korekto. So ta barionan ta forma Boneiru. Korekto. Ta Boneiru ta forma barionan, net robes pa dei. Bosan tin un pensamentu kon bosan por hasi barionan di Boneiru sólido den tur sentido di palabra, infrastruktura, sosialmente. Mi kohe Rincon. Rincon awor aki Shushi. un tin si los ta shushi tin provishon. Tur ora bo ta tende ku banko ta funshoná ta tin ku kantor di gobièrnu ta ei mas e señora grandi tin ku buska un tin bus transporte públiko pa trese playa kon bo ta pensa? No anochi un rato mi bai bek nos a keda nos a keda mesun kos ke men e bario mi ta Asi amo sinti. mi ta papia di Rincon no asina sinti no asina e ta anochi. Na aña 89 mi a bai Aruba, dieseis aña den segun mi, mi a bai Aruba bai studia. Anto kada bia ku mi Boneiru, fe tempu ya mi ta pensa asina, kada bia mi Boneiru mi ruman ta bin buska mi na airport, nos ta kore bin ora siña Rincon di Magazine Magazine di Rey, mi ta nos a hasi un wega, mi ta bis'é na tal kaminda tal hende tal persona ta wòrdu ta sinta. Ora nos yega na pariba misa tal persona ta sinta, ora mi yega na pòmp di gasolin tal persona. Ke men di, dicho hecho, nos ta ke men mi a keda nuebe mi a keda nuebe aña. Tur nuebe aña e mesun personanan ei si nan muri, mi ta haña nan sinta einan. Aktualmente, si nos hasié awe, ta mesun kos. Rincon no a bai dilanti na nada, Rincon a bai patras. So Rincon tabata tin kantor di gobièrnu, DOW, Rincon tabata limpi, nan tabata mantené tur roi, mi ta kòrda defuntu Bato, nan ta tin trùk, ta tin katapila dilanti di Tusnarinan, pariba dje ta tin un DOW, mi a kòrda. Tin diferente persona ku ta laborá i nan ta tin entre otro e paifeternan ku yama e meneer aki ora meneer ku su nomber awor aki pero Boysie Cooks. Aha si e di Molina. Si blef? Boysie di Molina. Si e di Molina nan tabata drecha ku ax emers nan tabata kimen di ta tene nan ku ta drecha tur e parti nei Rincon tabata limpi. Ta tin hopi supermercado, ke men ta tin hende local. Polis y post pa bou di bisa. Post polis. Cu ambulans. Si, Ta tin corecto. ambulans cu bo pek a regala, tambe nan a kita. Tambe nan a kita. Ke men ta tin diferente cos, post kantoor. Kaminda di paga awa, awa koriente. Kimen nos tin tur kos. Ta tin tur kos den Rincon. Aktualmente Rincon no tin nada. Kimen Rincon a bai atras. Nan ta sklama, ta tin, asta bo bisa, asta tin dos, dos polis. Ta tin un polis di pòst. No, wara, wara, no, no, chi, prome ku si, ta nada, pero ami tambe ke trese un parti dilanti bario Antriol. Antriol pariba mas grandi, pariba i pabou. Tambe shushi no ta tin atencion pa Antriol. A nan a bin cu un fiber at home. Mi sa cu nochi nan a lubida riba bario di Antriol pa mal maneho den e parti di parti Telbo cu cosnan ey ta hopi mal maneho ta tin. Pero yu hende no ke papia. Ta tin un meneer na cabesante. Kue la kue su bultje, kue su su consultanan, pero la bai ku miyones di sen, pero un tin un hende para ku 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 bols kaminda ku tabata be Bonaire Holding Maatschappij pa por a bisa, awor ki tin un directeur nobo, pa por a bisa nan kuantu sen nan a dispidi di e parti ku Antriol a keda. Hodidu. Anto bin bek riba e pregunta di nochi ku nochi a bisa un rato ei, kon bo por hasi? Ami ta bisa asina aki ku bo tin hopi hende, hopi muchanan hoben, hinka nan pa nan por lanta nan kompania, hinka nan na KVK, e gruponan di di un un nan na kabesante di e kompania ku varios di nan bai e barionan, pero bo ta buta kosnan riba papel paga nan Pa nan por limpia paso dos tres grupo no por haci tur e trabou, no por haci E ta mucho mucho grandi, bo comprende. No si oyente? Oyente bo ta liña. Aló, bo tardi. Papia bo. Si, bon siman. Mi tin un pregunta, no? Dal bai. Anto mi tin un contesta, mi tin un contesta tambe. Pregunta. E pregunta ta asina aki, wak, ami a lanta den e situashon, mi komprendé PT mi a lanta ta tin problema, a bin partido polítiko, gobièrnu, aparatonan gubernamental, Kòrda si pregunta si, ámtenar, no tur konta bo nos a lanta storia. konosé nan. Sè, sè. Awor, mi a lanta konosé e situashon ai, pobresa ta tin tur tempu, pero nos ta den un desaroyo nobo awor aki, ku tur hende ta mira bon ku Boneiru ta den un desaroyo ekonómiko super bon. Plaka ta lora riba e isla aki manera hopi hende. Ya, nan no sa cuanto placa, Manera pero masha Grace. placa ta lora mi isla aki. Awor, mi pregunta asina aki ta, wak, ta e boneriano ta contra su mes of ta e politiconan ta contra di e pueblo pasobra e ambtenaarnan den gobierno no ta haci nada pa e pueblo aki? Esaki ta mi pregunta, ok? Bon pregunta. Tin sèn ta kore manera Grace, te boneriano no ta probech'é òf te polítiko ta strob'é di polítiko lesa gobernante ta strob'é di probechá di e oportunidat. Ami ta Bo sa kere, kual ka bo sa ami, ami ta kere yena nochi, otro, e, yena e por, otro. e por ta tur dos, e por ta tur dos. Por ta, mi ta kere e, mi ta bolbe bek e, e, e politikonan nan no a eduká nan pueblo. Anto nan, nan ta referí na otro, bo bai bek nan Nan ta ta referí pegá na ku otro. otro, si. Si bo no eduká bo pueblo, En sa ke di bo wasi. pueblo no sa ke tin wasi. Outomátikamente Bo ta haña e resultado ku bo tin awor aki. Ke men e ta e ta mas kla ku di dia. Ke men di si e plaka ta lora manera grijs berat, pero e plaka no ta lora pa tur hende. E plaka ta lora sierto kaminda so esnan ku por, ai den e plaka ta lora. Si bo mira bon, Boneiru ta krese wèliswaar. Boneiru ta krese wèliswaar, pero e barionan afó na krese no. E ta un grupo chikitu ta aprovecha. Anto mi ta kere esei e nan tin ku gewoon wak rònt, wak rònt di bo mes tur dia. Ke men di ban kambia nos mentalidat. Anto e ta bai kambia den un dos tres. No, lógiko. Pero p'esei nos ta bisa den nos lema ta duradero, pasobra nos tin ku bai guia nos pueblo, eduká nos pueblo pa nos yega na e pueblo mira Kiko ta e e e kiko la kisa tuma nan mes na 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 serio mi no bisa na serio pero kisa kere den nos mes nos tin yen di potencial den tur ramo si mi cuminsa for di deporte si ke bay ariba musica pero nos a probecha di nan pasobra nos tin nos parti cultura mes di chip riba e parti cultura so mi Pero si e bon si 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 mi ta un bon cantante un ehempel. Mi mes por bai buska pa mi bai dilanti, pero aya banda tambe gobierno mester crea oportunidad, pasobra Boy por ehempel Jan a bisa mi el a bai cue su kitara bai toca na na banda e parke. M'a mira ei anochi. A bin un mericano a bis'é kita e fecha afó. Un por. Pasobra e ta bai buska su bida straatmuzikant, mi un rato straatmuzikant, ku ta ta ora di turista ta bai topa e ta tira un kos den e baki òf den su sombré, e ta gana su sèn. Dus loke bo tin rason, e ta un kos ku ta traha tur dos banda. Ami tin ku buska e oportunidat, gobièrnu mester krea pa mi nan. Anto si si nos si nos. Eduká nos pueblo malu, e pueblo tambe ta bira floho. Rincon nos ta grita tur dia, Rincon ta e kuna di kuna di kultura, kuna di kultura. Pero kiko ta wòrdu pasá henter e aña? Nada. Ora di Rincon algu ta wòrdu hasi, nos a kuinsa bon, pero aktualmente bo a mira ku nos a kuinsa pèrdè nos identidat ku ta e parti kultura di Rincon nos a kuinsa pèrdè tiki tiki. Si, m'a komprendé bo. Oyente bo ta liña. Nochi i na bo dos invitadonan. Edson Frans ba kaba bisa pueblo, eduká. Eduká e pueblo, pasobra e pueblo ta bobo. Awor mi ke puntra bo i Alsi Anthony, ta un mucha hòmber ku mi a hunga futbòl kuné. E tabata bula di huki pa huki, mi konos'el e bon. Ki dia nos ta haña un gobièrnu pa eduká nos pueblo? Kon por ta, Edson? Ami Ibi Serous ta paga un un trahadó dies dòler, diesdos dòler pa ora. Ata un gobièrnu ta pag'ele sinku sinkuenta. Ki dia? Bisa mi. Mi ke pa bo ku Alci Anthony bisa e pueblo si nan vota pa boso, boso ta kambia e kos aki. Bosonan ta eduka e pueblo, siña e pueblo tambe pa bai traha pasobra bo sa kiko Edson, abo komo un homber polis ka studia ley. Bo sa ku tin hopi boneriano sinta na kas no ta traha pa motibu ku nan ta traha pa sinku sinkuenta. Si mi ta robes mi ta pidi bo yuda mi. Ok, nos a tende bo pregunta. Ok, mi ke tende di bo ku al say si boso gana ku bosonan ta bay eduka e pueblo. I drecha e salario. Dos kos el a puntra. Ibi danki pa bo pregunta. Ibi, pueblo no ta bobo. Nan a hasi e pueblo bobo. Anto lokual lokual ku mi ke trese dilanti na abo Ibi ta sostene Partido Demokrat anto duna nos e mandato pasobra manera mi a bisa nos ta bisa hustu i duradero nos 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 no ke kuater aña nos ke diesdos aña Pa nos por eduká e pueblo. Ta p'esei mi ta trese parti ei dilanti. Sigur, sigur mi ta bisa ibo ku bo duna nos su sosten. Bo famianan, konvesé bo yu ku ta riba e partido bèrdè, konvesé pa ora ku e drenta den e hòki dia diesinku di mart, pa e benta e bala ei, anto sigur bo ta mira e resultado di Boneiru. Bo ta un politico tur raha. Oyente bo ta salia. Alo bon tardi. Bon tardi ruman. Si, mi tabata tin un pregunta no Dal bai. pa e compañeronan ei. Ta wòrdu papia hopi den e plan di Demokrat pa kambia mentalidat di nos komunidat. Nos tur sa ku pa bo kambia mentalidat di un komunidat ta algu hopi grandi, hopi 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 duru pa hasi pasobra ya. Mirando nos komunidat, nos mentalidat a wòrdu formá fe tempu katibu, ke men di ta hopi aña a pasa kaba, hopi siglonan a pasa kaba eigentlik. I awor mi ta tende hopi papia ku nos ta bai kambia mentalidat di e pueblo, anto laga nos bisa si Partido Demokrat logra gana elekshon, kon esei lo bai ta eigentlik? Kon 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 bosonan ta pensa di bai kambia mentalidat? Mentalidat di pueblo den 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 kuater aña. Pasobra na Hulanda ku bo studia na Hulanda nan ta bisa bo bo tin ku traha un plan smart, specifiek, meetbaar, aceptabel, realistisch, Smart. tijdsgebonden. Ke men di e pregunta ta kon kon nan ta bai hasi esei? Nan kapta bo. Danki. Sí, den kuater aña bo por kambia mentalidat di un pueblo. Esei ta dura bo por lo menos algun años. Nan ta pone, nos p'esei nos ta bisa duradero, pasobra bo tin ku bai traha, bo tin ku kuinsa den un kaminda, ami ta kere nos tin ku bai kuinsa den parti di na skol. Enseñansa. Enseñansa Mi a laga sigur. bo mes papia. Nos ta kuinsa parti enseñansa bin ariba. E baka bieu aki bo ta kambia fácil. No, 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 no. Bo tin ku kuminsá ku generashon. Paso hopi biaha manera nos a bisa tempu, tempu di manera a bisa for di tempu di katibu, esklavo, whatever. Tin kos ta bira tradishon, tin hende ta mira tradishon, pero no mester ta asina. Anto mi ta kere parti nos mester gusta informashon. Nos pueblo no gusta lesa. Esei ta duidelijk. Nos bisa lesa, pero nos bisa informacion, usa media, radio y tambe bin no warda solamente Ora eleccion. Ora eleccion. Esei ta algo duidelijk cu ami a trece tambe dilanti den nos partido cu no mester warda, a mi ta nos a laat. No mester ta continuo. Continuamente. Anto asina e pueblo ta ta mira cu no, esaki ta un partido serio cu ta echt dedica Pa e pueblo. Anto bin ku informashonnan, charlanan, na skolnan, na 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 opvangnan. Mi ta ban puntra bo e habrimento di sede ku tin ku ta tradishon di tur partido, ku mi no ta bai kontra dje, pero ku e e mester tin un balor agregá den e sentido ku bo ta biba bis'é ku despues di elekshon e ta un un sentro di formashon i informashon. Korekto, no pa no pa Pa Nos dis pa bai bibi pa vota pa mi pa so. pa vota of despues di votashon anto nos ta bai us'é solamente pa un dominó. No como de. Ah, of Bo mester bo tene awor ku nos charla tin tambe. charla no. Eseinan ta e kosnan ku nos tin ku trese dilanti. Ok. Oyente bo ta liña. Pregunta pa sí. Pregunta pa Edson. Den Rincon tin un sentro di bario ku ta pará bashí hopi aña kaba i ta bai pèrdí. Ántes tabatin hopi aktividatnan deportivo, edukativo i kultural den e sentro di bario aki. Kaminda ku tabata kita muchanan for di kaya, droga i alkohòl. Komo hoben di Rincon, Edson tin un plannan konkreto pa ku e sentro di bario aki. Algun plan ku por hasi e sentro di bario aki aktivo bèk i dor di entre otro trese mas aktividatnan deportivo, edukativo i kultural na hobennan den e sentro di bario aki. No, si e e sende bario. Si. Dal bai. E sende bario tabata no activo so solamente pa pa Rincon, pero tambe Playa tambe. Y nos por a mira un sende bario antes cu a wordo restora un tempo, nan a drecha e sende bario, pero actualmente M'a komprondé ku e senti bario ta di un stichting, anto nos por a mira kon a laga e senti bario bai pèrdí, bai kaba na nada. Aktualmente no tin niun rekreashon pa un hóben di Rincon, pa un mucha di Rincon despues ora skol kaba. Fakansi, nada nada no tin. Ke manera di ora fakansi tin lugá ku nos ántes no tabata tin un fakansiplan. Lidernan ta yega serka. Organisá diferente aktividatnan ku nos hóbennan, anto pa bisa ku e hóbennan no ta sinta riba kaya, no ta hasi nada òf tin ku warda solamente atardi ora di futbòl pa nos bai train futbòl. No, tabatin tur sorti aktividat, timnan ta bin for playa, kompetensianan tabatin ta ta wòrdu tumá lugá, dus tabata hasi uso di un senti bario pa eduká nos nos pueblo. Nos muchanan di Rincon pa asina tambe desaroyá nan den diferente parti, den parti di di músika, e parti di kultura, etcetera, etcetera, etcetera. Anto pa a e ta duele na nos kurason, mi ta kere nos tur ku stima Rincon pa nos mira kon a laga un senti bario bai pèrdí, kon nos a laga nos hóbennan tambe bai pèrdí pasobra esaki ta algu ku ta kontribuí sigur Ku nos ku nos hobennan pa nos desaroyo di Rincon mes pasobra ta e mesun ora hobennan aki mañan ku Dios kier nan ta bira grandi i mi ta kere gobièrnu tin ku tuma tuma e ròl over di esen di bario mi ta ya mi a komprende ta un stichting di un meneer ku ta biba na Hulanda pero mi ta kere gobièrnu mester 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 por tuma esaki over. Ok. Nos tin oyente Maria? Oyente bo ta lia? Hallo, bon tardi. Dal bai. Pregunta pa Alci cu Edson, Cu boso gana e eleccion, lo boso bin cu un cambio pa yui tera haña trabou? So yui tera ta na cas. Danki. Dal bai. Sigur sigur Max danki pa danki pa bo pregunta esei a sigur sigur esei ta kosnan ku nos tin den nos partido pa hasi ta bèrdat mi ta duna bo tur rason ku mirando ami ta boga Pa hopi kaminda tin e e e e e e e kabesantenan di pada dikte diktator pa por tin e mes e e mes bonerianonan na kabes. Pasobra wak tin hopi kaminda mi ta bole bisa bo Max ku nos mes hendenan nos mes hendenan por tin na kabes di hopi departamento. Esei mi ta gun esei total totalmente. Ok. Oyente bo ta liña. Si, nos ta spera cu ora Democrat gana. Oyente bo ta liña. Si, nos ta spera ora Democrat gana. Mi sorry, bo tin cu papia di nobo, no rabia. Bo a cuminsa papia prome cu bo ora. Papia numa. E victoria di Democrat, mi ta spera Edson Alsi. bira duro. Bringa duru pa e kunukeronan, mas duru ku bo opa a bringa den pasado pa agrikultura. El a pone un el a pone un fundeshi, e fundeshi ta krak, e ta gana gana ainda e fundeshi t'ei leve ya mester bringa duru pa lant'é bek. Agrikultura, kunukeronan mester di yudansa. Hulanda ta haña supsidio kompleto e boerennan. Aki banda nada partikular. Ey, yuda e kunukeronan, bon. Chito e Veneciano ta referi na dje, ta bo opa, no? Korekto. Bo reakshon? Bon, esei tambe nos a mira ku tin hopi klacht ta bini aden di kunikeronan. Tambe dia mi ta traha den wijk pariba. Bo ta haña hopi keo ku no ta no ta na kuminda di bestia a bira karu. Bo tin un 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 kriabon ku tin hop kriabon to? Si, si. Si, kriabon ku tin hopi problema entre dos grupo. Anto mi ta kere tur e konai ta ku nos por sinta na mesa pa yega na solushonnan. Tur kos. Lo bo lo bo sinta papia ku Nadine? Ablief? Bo lo por sinta papia ku Nadine? Sigur ku si. Di otro partido. Sigur ku si. Ku ta yendo, ku tambe ta yendo di Chito. Paso esei a bira un parti di mi di bemiddeling. Ke men di. Mi ta lo ta di aprecia, ta brug ku bo se traha. Oyente bo ta lia. Dal bai. Pregunta boy. No, no, tende, mi tin un sugerencia ta for, paso e e tin un cantante a yei canta un biaha, mi sa cu ta boy da paso Rincon tabata e mangasina di Partido Democrat un den temponan Wesley pasa Lomba, di Wesley Lomba. Jules Abraham. Si, Wesley Lomba. Awor e palabranan cu e cantante a canta a sali for di hende di Rincon, Salba pueblo di mal gobernacion. Feliciano sa di cantica e toke, anto e keda toke cantica pa henter e campaña aki. Mal gobernacion democratico salba pueblo di mal gobernacion. Danki pa e sugerencia. E cantica yama Salba pueblo di mal gobernacion. Tende. Sa ta ken ta cant'e. Oyente bo ta na liña. Bon tardi Elsie, bon tardi Edson. Alvast mi kier a felicita boso pa boso balentia. Hallo? Si, si, dal bai, papia bo. Si, felicita boso pa boso balentia pa ta den e partido Kora cu ta esun victorioso pa e proximo eleccion. Pabien, pabien y mas pabien. Keda haci boso best. Ok. Reaccion? No, danki, danki, danki. Um, nochi mi ta ke dis hak un kos ku a, a toka mi un ratu den Dal bai. Kuendisente Bario. El a toka mi de, um, duru den parti Antriol. Antriol tambe nos hende bario wòrdu Bo sa pèrdè. no pèrdè. Kaminda ku nos tin nada pa e hóbennan. I Avanti no ta Avanti sentro. no ta e, e, Bo ta e apresiá Avanti si, pero Mi no ta apresiá Avanti, pero e no ta un, e sentro un di kos. bario. Pero nochi no ta no ta no ta Rincon so. Tur diferente sentro di bario ta un ku ta funshoná mas o ménos, pero esei ta funshoná parti mainta ku ta Amboana. For de rest tur e sobranan niun no ta Pasobra esun funshoná. di Nikiboko bèna kaminda masha Vicente. La keda Nikiboko keda pará asina ei. Oyente bo ta nia. Ey, bon tardi, ta Giovanni Salbak. Isa buta. Tene ke haci ba toch dos punto bon. Esun di deporte anto con esun y Selibon. Dios laga bo por yuda con ey. Cu victoria sigur no por yuda con ey. Tene ke pasobra ami no haci sa bon. Ami ta tune gainan ke busca e stadion ey pa onderhold. Ma awoki wak gay yong inke den con ey duna nan e stadion pa onderhold. So tur cos ta bay atras. Ayer mi tene con nan mas sushi cu kalke carajo. Ya. A comprende mi? Berdad. Ok. Awel mester busca mooi limpia lugarnan. Wak pa tin trabou. Hinca hende den trabou. So ta e tres siman ei antes nan ya ta yuda bon bon. James curason pa hende kico? Curason pa hende ke ke? Awor tin un cos, danki Giovanni, tin un cos cu nos tin un shete minuut no? Mas o menos, cinco minuut, ok. Tin un cos cu Tòg ta hala mi atenshon. E investigashon ta bisa ku no tin desempleo na Bonaire òf e ta ta verwaarloosd, 5%. Pero tòg aya banda mi ta tende ku hopi hende no tin trabou. Ta unda unda ta unda e e kos ta pega anto? No, asi ami ta kere no tin desempleo, pero si mi ta bolbe bek e parti edukashon tin hende no ke traha. Ami ami si ta mira trabou tin. Imposibel ku no tin trabou. Bo ta mira. Nan ta paga malu den Rimini? Por ta nan na paga malu. Tin tin kaminda nan ta paga malu por ta e sèn no ta yega. Un ta bisa ay pa mi bai traha pa mi gana e tiki sèn. Pero no si si mi traha mi gana e tiki sèn aki mi tin ku traha tòg pasobra mi tin ku kome. E por ta tiki whatever pasobra tin hende ku no ta haña nada. Dus ami ta kere. E mentalidat pasobra e ta tiki mi no ta traha no ta bon. No ta bon. Kuminsá sikiera ku tiki pa bo eksigí Sí, mas. anto esei ta atrobe tur kos ta keda nos nos manera ku nos ta nos a lanta. Esei ta asina medio bon? Asina medio bon, nos kusa apseptá tambe. Ma komo di? Misa, esei ta mentalidad asina medio bon? Defuntu Yoi ta bis'é ta rabia bis'é. Manera nos ta aki esei ta medio bon. Oyente bo ta na liña. Bon tardi. Dal bai. Primer lugar, ta ku topo. Sí, dal bai topo. Na Alfie y Edson un para un palabra di encorajamento. Tremendo programa. Un cos cu mi a ripara tur e programanan di Partido Democrat cu a presenta den nochi su programa a hiba un nivel hopi halto, super anto educativo. Aworat ey meneer Noel Yanga Segumi a puntra over di cambiamento di mentalidad Correcto. di pueblo. Bon pregunta. Ami ta kere un di prome camindanan cu mester cuminsa cu e pueblo aki, tin cierto partido politiconan eigenlijk mester cuminsa cambia nan strategia di hiba politica of tormenta den politica. Paso hinte aña ba den gobernacion Bo no ta yuda e pobresa di Boneiru. Awor ku ta den kampaña ta gana spatsèk, ta gana malkriá, ta gana gaña esun ku tin mester di yudansa ku bo ta dun'é un ko pa bo haña su voto na modo di bisa. Anto e tipo di konei einan nos tin ku kuminsá. Paso hopi biaha ta bo pasa den bario kas kas e hendenan ta puntra bo kiko bo tin, kiko trese. Kiko no por haña? Enton e kos ei ta malkriashon di un partido polítiko na Boneiru. Mi ta menshoná nòmber pasobra tur ka haña. Ta dos, ta dos ta ti, ke nos fásil nos sa ta kua. Wèl si, di manera dus e einan ta e prinsipio pa kuminsá kambia mentalidat. E dia ku nos stòp di gaña e pueblo ku e tipo di kosnan ei, outomátikamente Un hende ta cuminsa sa ke tin cu lanta su yangadó, move, anto e ora ei gobierno ta yud'é ke sobrá facilidadnan disponibel den alcance y derecho di e hende. Ta p'esei nos ta papia cu nos ke un Boneiru duradero. Anto cambiamento den mentalidad, pueblo di Boneiru, duna nos e 12 aña ei, haci 12 aña, boso lo mira unda Boneiru ta, Unda nos hobennan ta? No ta un koma tambe ku mi ke touch ta. Mi ta gosa Edson komo e prome polis ka subi lista partido politiko na Boneiru. Nos mester kibra e barera di miedu i represaya. Mi tin hopi kos pa papia, pero mi ta Ami laga konsé nan. saya di karkas, mi konsé represaya su. Ok, masha danki. Danki Topo. E konektando di dje, bo sa topa kos ke ta bisa ei? Ku abo bai un kas i ta bisa hotel aki bo Si tin. nochi, e kos ei m'a top'é tur dia bo ta top'é. Anto e kos ei ta algu mi ta bisa no, nos na Bonaire aki ku nos tin e e e e oportunidat pa nos hasi uso di nos voto, anto nos nos por ta pensa ku nami algu, nami mil dòler. Tin hende a bisa mi mil dòler, sinku shen dòler. Anto dikon e pueblo bira asina? Pasobra nos a kustumbrá e pueblo ku nami vota pa mi, mi ta duna bo tantu bedrag, mi ta duna bo esaki, mi ta duna bo esaya. Anto e kos di nochi mi ta kòrda Mi por a yega asina leu ku la drenta asta den nos hóbennan, nos menornan di edat, pasobra awoki nos ta bisa ku tin pasa mi a pasa ku nos tren tal ekipo na Boneiru a bin ta paga. Sí, sí, den deporte ta. Pero e koi no a bin di e ekipo òf di e lidernan den ekipo. No, e koi a bin nan a siñ'é, e koi a bin di politikonan, anto e koi a drenta nos komunidat awoki ku asta mucha. Ta bisa bo, Pagami pagami pa nunca bal pa bo. Mi ta yega ser un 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 estranhero, pagami. Anto mi ta contento si cu hopi estranhero actual nan ta bisa cu Partido Democrata contra estranhero, pero ami a acerca hopi pasobra mi conoce hopi hende na Boneiru, anto tur a bisa mi nos ke mira un cambio. Ok. Oye bonito. Tin un hende drenta mashi, tin un hende ali? Pero esa mi sa dice, mi sa ta kieta. Mi ta puntra si. Pasobra e ta dor ke ta polis. Oyente bo ta ali? Giovanni. Giovanni. Ey nochi tene ki awoy mi bay eens ku Edson bay kere ami un fefdo di 42 añ. por kobra sinku tantu pa ora. No, mi ta, mi ta eens ku bo. E pregunta ku mi ta bai hasi awor ki ta tin relashon ku loke bo tin ta. Kon e bai asina? E ta pensa e nan ke traha no no, si e nan paga muchu siki sen. Mi ta eens ku bo, mi ta eens ku bo. Amo, para ketu. Ok. Ta pensa e duene bira bobo na Boneiru. Mi ta eens ku bo. E ta, e ta, e ta mará na otro. Nos a bis'é leve. Nos ta tuma mas yamada, so nos ta bai sera. Bo ke tuma e ultimo? Tuma e ultimo. Laat mi tuma e ultimo, ya nos por tene será pa nos sera. Si, oyente bo ta na liña. Bon tardi nochi. Bon tardi. Ami ta ke djis hasi un otro remarke ta ròk di Playa Grande. Papia bro. Si, mi ta kere djis hasi un remarke riba e asuntu di e dragstrip ku nan ke traha pa riba di di Rincon. Na Boko Nime, na Boko Nime. Si, na Boko Nime, pero ta pariba Rincon e ta. Si. Di bia pasa demasiado problema ku e sushi, ku kiko, ku ko, ku ko, pariba di na pel pariba. Anto e dragstrip ku nan ke traha, ora ke huma ku na burnout ku huma e bai, na ta Rincon e. Si. Anto aki par di tempo nos tin hopi hende ku pulmonia, ku kiko, ku ko den Rincon. Anto otro kuenta ta ku nan a traha milieu effect report pa meka nan a pidi mi pa anda e beach ku mi ke hasi. Kua beach? Su di. E beach di Playa Grande. Ah, Bachelor Beach. No, no, na Boki Playa Grande. Ah, Boki Playa Grande. Ta Robert ta papia? Si. Si, si, si. Robbie, Robbie, sorry, si. Masha hopi rapport mester a traha, awor nan a kumsa yena lugar ku kiko ku kos. Anto mi ke mira e rapport nan riba mesa prome ku nan subi. Ainda bo keda kla? Ainda mi keda kla. Bon, no, mi ta tende. Danki. Dies aña aguanta. Bon, e punto principal ta esaki. No tin desempleo, pero hende boneriano no ta bay traha pa tiki cent. Anto nan e den e pregunta nan a referi na abo tambe, Edson, polis. La mi dun'e pa abo tambe kapt'e bon. Si e minimo sosial bira manera e ta bayendo awor aki for Hulanda, e bira 1537 dòler, pasobra awor aki e ta 1350, si bo hasi inflatie, manera nan hasi onderzoek, e ta bira 1537. E propaganda ku polis ta hasi pa ami bira polis, mi aanvangsalaris ta 1400 i piko. Dos kos mi ta puntra, mi tin smak bira polis yori? No. Dos, en ta krea e e e peliger ku polis ta bira korupto? Mi ta bisa e brutu ke ke tin ku dal mi un but di doshent dòler pa so mi falta bisti e bisa mi na mi shen bai numa. Pasobra e tin ku kome. Mi hasta tin indikashon ku tin polis ta bai voedselbank. Mi no no mi ta mi ta honesto ku bo. Pasobra ta esei ta e pregunta. Kon ta hasi ora ei pa e bèrdat no tin desempleo? Si, kòrtiku, bèrdat tin desempleo pero e salario ta bou. No, si sigur e salario ta bou, anto mi ta bisa e salario tin ku subi. Pasobra si bo kompará e salario di un ambtenaar hulandes ku esun di Boneiru, nos no Yora, grita bo yora bo tin ku yora. Oké. Danki. Forsa na bo sa. Mi ke mi ke trese dis un un ultimo pa e pueblo. Di si. Mi ke dise si. Di siku siku, nan wak olie bo Mi di pa e pueblo dia diesinku di mart duna e sosten na Partido Demokrat. Kla. Kla. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.